Let me talk with you สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีค่ะท่านคณบดีเข้ามาแล้วนะคะสวัสดีค่ะถ้าเกิดวิชาการพร้อมก็เริ่มได้เลยนะครับผมพร้อมเด็กน่าจะยังเข้าไม่ครบนะคะกี่ปุ่มเช็ค1 2 3 4 5 6ค่ะแล้วเดี๋ยวอาจารย์นอนเข้าตอนไหนฮะบ่ายโมงค่ะอาจารย์อ๋อมีนิสิตกี่คนเนี่ยประมาณกี่คนมีนิสิตขออนุญาตแชร์นิดนึงนะคะโอเคพี่แชร์รายชื่อเลยมีนิสิตลงทะเบียนมาตอนแรก13 คนนะคะอาจารย์เห็นไหมเอ่ยตัวเล็กไปไหมคะครับเห็นครับนะคะแต่ว่าผมกับอาจารย์นภานะคะก็ทำการประชุมนิสิตก่อนหน้านี้เพื่อจะสอบถามว่านิสิตมีความพร้อมในการเข้าเวิร์กช็อปหรือเปล่าเพราะต้องใช้ข้อมูลด้วยนะคะก็เช็คแล้วมีนิสิตที่มีข้อมูลพร้อมเนี่ย8 คนนะคะนี่8 คนนะคะส่วนคนอื่นๆเนี่ยยังไม่มีข้อมูลนะคะแล้วก็เลยเดี๋ยวให้รอก่อนเมื่อวานนี้มีนิสิตติดต่อมาอีก3 คนที่ไม่อยู่ในนี้นะคะว่าอยากเข้าแต่ว่าติดต่อมาตอนกลางคืนก็เลยไม่พร้อมนะคะก็เลยเป็นคราวหน้าคุยกันเพราะว่าวันสัปดาห์ที่3นะคะเดี๋ยวต้องเป็นอาจารย์รอนให้ฟีดแบ็กกลับไปมันต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นในเวลา3 ชั่วโมงน่าจะเด็ก8 9 คนเนี่ยกำลังดีน่าจะพอเพราะถ้าเด็กเกินกว่านี้อาจจะต้องใช้เวลามากกว่า3 ชั่วโมงค่ะเริ่มเลยไหมหรือยังไงได้ค่ะเริ่มได้เลยค่ะน่าจะเด็กเข้าครบจะหน่อยไม่เข้าอ่ะคุณปันธลีอาจารย์หน่อยเข้าไหมคะไม่ได้ยินเสียงอาจารย์รอสักครู่นะคะเดี๋ยวอาจารย์หน่อยกำลังเข้าค่ะมาเป็นไหนGood afternoon, Professor Ron. Professor Ron, you forgot to turn on the microphone. Turn on the microphone, please. Yep, thank you. Yes, okay. Yes. Oh, I hear you. Okay, how are you?
Good. But the COVID make me some boring. Oh, How yes. did you get the vaccine? Yes, I have the first one. Of one. Me I too. get the second one next month. Oh, for me because I got the Sinovac vaccine. So Yeah, the second one is in this Friday. Friday. In this Friday. right. Yeah. Yeah, for AstraZeneca, it's 3 months apart. Right. Yeah. And now, are you living in the Tasmania, right? Yes, yes, Oh, it's a little bit cold, right? yes. I've lit the fire. I have a wood fire. Okay. It's very cold. Tonight is 2 degrees. Oh, you give some cold to Thailand, some now it's a little bit hot. Yes, yes. Okay, maybe we start. Yes please เริ่มเลยไหม ได้ค่ะงั้นขออนุญาตเริ่มก่อนแล้วกันนะคะก็ขอสวัสดีท่านคณบดีนะคะท่านรองคณบดีฝ่ายวิชาการนะคะ and good afternoon Professor Ron and welcome all of the students today we will have the class about how to guideline for writing specific paper by Professor Ron and I will be your assistant in the class so please don't worry if you cannot follow the class you can ask me anytime also we will record this class and then you can repeat it anytime when you want today I would like to invite the dean of our faculty to say hello to everybody and maybe he have something to talk with you this is our first time to be online normally we are in the class okay ขอเรียนเชิญท่านคณบดีค่ะท่านคณบดีลืมเปิดไมค์ค่ะ Okay, สวัสดีทุกคนนะครับแล้วก็ Good afternoon Professor Ron that actually the faculty of science we want to make our student especially the graduate student to have some competency in about the research this one is also in the plan but we think the important is about the research but I think there's something to get it experience to use English for study too นั้นผมขอพูดภาษาไทยเพื่อพวกเรานิดนึงนะครับดร.รอนก็จริงๆแล้วเราอยากเห็นเรื่องของการทำรีเสิร์ชซึ่งเป็นหัวใจสำคัญนะครับเป็นหัวใจสำคัญในเรื่องของการที่เราเป็นวิทยาศาสตร์เนาะนะครับแล้วรีเสิร์ชเนี่ยสิ่งที่เราทำกันไม่ใช่การทำ lab อย่างเดียวการทำ lab เนี่ยมันเป็นเชิงเทคนิคนะครับถ้าเกิดคุณจบด้วยการทำ lab อย่างเดียวมันคือเทคนิเชียนจริงๆแล้วส่วนที่สำคัญคือการวางแผนในการทำเริ่มต้นจากวางแผนทำวิจัยหรือ planning research นะครับแล้วก็ไปทำ research โดยการที่ต้องใช้ความรู้ในการวิเคราะห์ในการทำอะไรต่างๆแต่คำว่า research จะดีก็ได้มันต้องมีการ publication หรือที่ว่ามันนำไปสู่ของการทำไปสู่ publish นะครับซึ่งการทำ publication ในพวกนี้มันจะส่งให้เห็นว่าเรามีกระบวนการวิจัยนะครับที่ดีนะครับซึ่งกระบวนการวิจัยเนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะต้องถูกวางแผนตั้งแต่ planning แล้วล่ะซึ่งผมว่าเราพวกนี้ส่วนใหญ่ผ่านคอร์สเรื่องของการ planning research มาแล้วใช่ไหมครับในคอร์สนะครับพวกเราทำอยู่ผมอยากให้พวกเราเนี่ยได้ลักษณะของการเรียนรู้ที่จะได้องค์ความรู้มาซึ่งสมัยนี้เขาเรียกว่า learn how to learn หรือ learn หรือ study about the how to learn to get the knowledge เนาะไม่ใช่ว่าเราจะไปเรียนเพื่อให้ knowledge อย่างเดียวแต่เราต้องรู้วิธีที่จะได้ knowledge นั้นมาซึ่งหัวใจสำคัญของวิทยาศาสตร์คือตรงนี้นะครับ
แล้วการทำ publication หรือการ writing paper เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งเลยที่จะทำให้เรานั้นจะทำให้งานวิจัยของเรานั้นมีคุณค่ามากขึ้นนะครับทำให้เรานั้นสามารถที่จะมันแน่นอนหลักโอเคมันได้ publication ที่สูงมันก็จะเป็นโปรไฟล์ที่ดีเราในอนาคตนะครับแต่การที่เราเขียนได้อย่างลำดับได้ดีมีการนำเสนอข้อมูลมันเหมือนคนทำวิจัยเหมือนกันนะแต่นำเสนอเป็นกับนำเสนอไม่เป็นนะครับเหมือนกับคนที่ทำของมาขายแล้วเสนอขายของเป็นหรือไม่เป็นเขาเป็นแบบนั้นด้วยนะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็คือการที่ Professor Ron มาช่วยสอนเนี่ยอันหนึ่งคุณก็จะได้มีโอกาสที่จะได้ประสบการณ์มี experience ในการที่ using English เนี่ยก็คือใช้ภาษาอังกฤษนะครับก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งผมบอกว่าอนาคตในเรื่องของเราไปทำงานเนี่ยมันคงหลุดพ้นไม่ได้เมื่อไหร่ก็ตามเราประเทศไทยเราเป็น EC เราต้องเปิดรับกับคนข้างนอกเราจะอยู่ในวงการของวิชาการที่เป็น academic เพราะนั้นภาษาอังกฤษคงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผมว่าก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้มีการใช้ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ทบทวนตรงนี้แล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้ในอนาคตนะครับแต่หลักๆอย่างที่บอกว่าคือเรื่องของกระบวนการ methodology เกี่ยวกับด้านการ research สำคัญนะครับแล้วก็สิ่งที่ได้เรื่องภาษาอังกฤษเป็นทดลองเพราะฉะนั้นจะไม่ใช่ว่าอาจารย์รอนจะมาจะสอนภาษาอังกฤษให้พวกคุณเขาไม่ใช่ English teacher นะครับเป็น research professor นะเพราะนั้นจะเป็นแบบนี้เพราะนั้นนั่นก็หมายความว่านั่นคือเราก็เลยจะช่วยนิดนึงสำหรับบางท่านอาจจะยังไม่ค่อยนะก็ให้อาจารย์พัฒนาพรนะครับมาช่วยเรานะครับอาจารย์ปุ๋มมาช่วยในการแปลบางส่วนนะครับให้พวกเราเพื่อให้เราได้คุ้นเคยแต่ผมก็อยากให้อย่ารออย่างเดียวนะครับที่จะให้อาจารย์เขาแปลให้นะครับพยายามใช้โอกาสนี้และผมคิดว่าอย่าจบแค่วันนี้หลังจากนี้เนี่ยมันหมายความว่าคุณก็อาจจะใช้โอกาสในการที่จะติดต่อสื่อสารหรือใช้ภาษาได้ในอนาคตอันนี้ก็แล้วแต่ที่เราจะไปแสวงหาหรือเรามองเรื่องของการใฝ่หาความรู้ด้วยตัวเองนะครับแต่วันนี้ทุกคนผมชื่นชมก่อนก็คือคุณกล้าที่จะเข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นการวางท้าทายตัวเองคุณ challenge ตัวเองแล้วนะครับเพื่อจะก้าวขึ้นไปที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมนะครับก้าวบางก้าวที่เราไม่เคยพ้นไปเนี่ยมันเป็นก้าวที่ใหญ่เสมอเพราะนั้นถ้าเกิดเราก้าวตรงนี้ผ่านพ้นไปได้ผมเชื่อว่าพวกคนนั้นก็จะเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งเลยนะครับเพราะนั้นผมก็ต้องขอชื่นชมพวกเราไว้แล้วอย่าท้อแท้นะครับผมมองว่าคือเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสเพราะว่าช่วงนี้ยิ่งเป็นโควิดด้วยการไปต่างประเทศมันคงจะลำบากแต่ถ้าเกิดเราพรีแพร์หรือเราเตรียมไว้ในอนาคตคุณก็สามารถจะมีโอกาสมากขึ้นนะครับเป็นสิ่งที่ควรจะทำขณะปัจจุบันเนี่ยการเขียน writing research paper เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับอาจารย์ปัจจุบันเองก็ยังจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับพวกผมไม่ใช่ว่า submit ไปแล้ว reject นี่เพิ่งเมื่อวานนี้ก็เพิ่งถูก reject มา1 paper Professor Ron I got the reject for my manuscript yesterday It's the second time but I will try more I will try more โอเคนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับก็ต้องขอบคุณthank you for the Professor Ron นะครับขอบคุณอาจารย์พัทราพรนะครับอาจารย์ปุ๋มนะครับขอบคุณทางฝ่ายวิชาการท่านรองฝ่ายวิชาการนะครับก็หวังว่าทุกคนจะมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ทำตรงนี้ให้ประสบความสำเร็จนะครับผมจะมีนัดกับบัณฑิตศึกษาอีกรอบหนึ่งเนาะเพื่อพูดคุยแล้วก็รับฟังว่าผมจะพอช่วยอะไรพวกเราได้บ้างอยากจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับถ้าเกิดมีอะไรทำได้เดี๋ยวเราไปคุยกันในวันนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็คอนเซนเทรตในเรื่องนี้นะครับขอบคุณแล้วก็ผมขอเปิดโครงการขอให้โครงการนั้นบรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการนะครับค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Professor Ron I think around the end of this year maybe we have the chance to you can travel or visit Thailand again right Well I hope so I hope so Yes Okay Well thank you very much thank you very much Thank you Dean Eckerath Nice to see you again Nice to see you too yeah Okay maybe I have to leave Okay Sure Thank you รีบดีกว่าเด็กจะได้ไม่ตื่นเต้น See you soon Okay ค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องขอบคุณท่านคณบดีนะคะแล้วก็ขอบคุณท่านรองคณบดีฝ่ายวิชาการนะคะอาจารย์พอจิตนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับเราด้วยอาจารย์พอจิตอยากจะคุยอะไรกับเด็กๆหน่อยไหมคะให้กำลังใจนะคะอาจารย์อยากเข้าไปนั่งฟังด้วยแต่ว่าพอดีว่าก็ตอนนี้ยังไม่มีเรื่องที่จะเขียนเนาะแต่ว่าฝากพวกเราแล้วกันนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนแล้วก็ช่วยอยู่ในคลาสนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ปุ่มกับอาจารย์ร้อนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ Professor Ron Thank you very much for coming today Hope you enjoyed with this class Thank you very much โอเคขอบคุณค่ะ Thank you so much นั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ Let me talk with our student in Thai a little bit okay Yeah okay เด็กๆคะครูขอเช็คชื่อนิดนึงนะคะครูลงไปแล้วเนี่ยถูกต้องไหมครูแชร์ให้ดูก่อนที่ครูแชร์ขึ้นหรือยังเอ่ยขึ้นไหมI let the student check their name that is I check that they come to the class today is it right มีใครตกหล่นไหมจ๊ะไม่มีเนาะเห็นไหมเมื่อก่อนก็จะมีพี่ปันธลีคอยเช็คชื่อให้หน้าห้องเนาะพอดีว่าวันนี้ออนไลน์ครูก็เช็คเองเลยแล้วกันเพราะมองเห็นชื่ออยู่นะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเริ่มเดี๋ยวเกิดนิดนึงเอาเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วกันจำ Professor Ron จะได้ดูด้วย Professor Ron like I told you in the beginning that we will have 8 students with the data that they can follow the class until the workshop so this is the first 8 name with data and today they all came so they are joining us now นะคะก็สวัสดีมีใครบ้างนภาพรคนไหนนภาพรไหนยกมือให้อาจารย์รอนเห็นหน้าหน่อย so the first one นภาพรyou see they will show the sign but นภาพร she cannot turn on her camera maybe she on the beach she is on the beach enjoying the beach the second one สุดารัตน์สุดารัตน์okay Good afternoon Yeah, Sudarat from chemistry, isn't it? Yeah, okay, welcome Sudarat. The next one, Jesada, or his nickname is Joey, right? คนไหนจ๊ะเจษดาอยู่นี่เจษดาโชว์ให้จันรอนเห็นหน่อยนะจ๊ะthe next one นัตตนัย only one from mathematics นัตตนัยOkay. So you can say something as well. You can say hello to Professor Ron as well. Don't be shy. Hello. Okay, the next one สุวิชาดาใช่ไหมสุวิชาดาไหนเอ่ยสุวิชาดานะคะแล้วก็ next one from food science ใช่ไหมสุภัทรา Yeah, Supatra. Do you want to say something, Supatra? Yeah, so shy, huh? Mayuri ค่ะ Mayuri from Shiva from อะไรนะ biochemistry. Okay ค่ะ Yep. And next one รสสุคนค่ะรสสุคน from the same department นะคะ Yep. And then we have another 3 students and สิริวัลครูเรียกสิริวัลไปยังลูกยังค่ะ Okay, and other 3 students without data but today they would like to join to listen our class. Yes. Another 3. Okay. So Okay. start from สิริวัลสิริวัลสิริพัฒน์นะคะสิริวัลสิริพัฒน์ yes welcome and สุกัญญานะคะ for these 3 students and actually yesterday last night 3 students called me to join the class Yes. from not in this list but I told them that this part already full so we can have another class so now if these 5 students still want to
continue with this class next time. So we will have some students so we can manage another class for another 3 students as well. And so this is all the students that we have, and now we can begin our class. So Professor, or maybe you want to talk something with students first? Yes. Well, good afternoon. It's 4:00 in the afternoon in Australia. Yeah. So welcome to this workshop. The aim is to try and help you publish a paper. Okay, next. Yeah. So let me just acknowledge Ajahn Petraporn, who has helped me develop this workshop and is available to answer your questions in Thai if you need. She is from the Department of Mathematics and her specialty is statistics. Okay, so I come to you from the small island state of Tasmania, which is in the southeast of Australia. Unfortunately, I can't be with you in Thailand. On the left-hand side, there's an aerial photograph of my small village called Cygnet. Cygnet is actually, in English, baby swan, because we have a lot of swans down here. Okay, the arrow shows where my house is in Tasmania, and I'm speaking from my house, where my study is. And the right-hand photograph shows a picture from my study window. It's quite nice. Okay. So I spent most of my career at Monash University, which is in Melbourne, and my major interests are inorganic and physical chemistry, colloids, which is the study of very small particles, aquatic chemistry, in particular pollutant speciation, transport and fate. Thank you. Yeah, to let the student notice where you are, let me show the map a little bit. Okay. So this is Thailand is here and Australia is here, the mainland. But actually, you stay in this area, right? On that island. Yeah, yes. Tasmania, very little, not little, it's a big island here. Yeah. But I don't know actually which part of Tasmania you are. I'm in the southeast. So if you look down the bottom there, you'll see a little, Hobart. I am 60 kilometers south of Hobart. Okay. So you are here. Yeah. I hope that next time after COVID, I can go to visit you there. Okay, so now we can go to the next slide. Okay, so the workshop consists of 3 sections. I'm going to revise what the scientific method is and show how that's used in planning scientific research projects and indicate why and where we publish our work. The second section goes through all of the different sections that you find in a scientific paper, and we'll discuss each of those in turn. Next. And finally, I'll make a few comments about how you get started on writing a scientific paper, a few tips on English, and how to avoid plagiarism, which is essentially copying. Okay, so
science is carried out by a process often called the scientific method. Briefly, you think of a scientific question that you think is worth answering. You gather together everything that's known about that question, and then pose some specific questions and use existing theory to try and answer or predict the answers to those questions. You then design experiments to find out whether your theory is correct, and finally either accept or modify the theory. And this is all tested by publishing papers on your work. Okay. So, next. So the scientific method is the basis of planning a scientific research project. So in a little more detail, you construct a broad scientific question which you believe is worth investigating. And then you review all of the existing knowledge, existing theories, which we call conceptual models, and put all that together and use that to propose a series of specific questions. And then you use existing theory to try and predict the answer to those questions. These are what we call hypotheses. A hypothesis consists of a question and a predicted answer based on existing knowledge. You then design and conduct experiments to test each of your hypotheses. Every experiment you do should have a hypothesis that you are testing. Otherwise, you're likely not to plan the experiments in a very efficient manner. We'll talk about that a little bit more soon. So once you've done your experiments, you compare your results with what you predicted from existing theory. And if your results agree with what you predicted, it means that the theory is valid and you don't have to change it. But if you get experimental results which you didn't predict, then it means there's something wrong with the theory. And you have to think of ways of modifying the theory to explain your results. So this is how science advances, essentially by doing experiments that give you answers that you didn't predict. And then you have to modify theory, and so science develops. You test your research by publishing your results in papers so that other scientists can look at your results and decide whether they agree with you or not. And then there's likely to be some debate about what you have found. And eventually, most scientists will form an opinion, either agreeing with you or disagreeing with you. Next. Let me talk with the student a little bit. Yes. ตรงนี้มีใครมีอะไรสงสัยไหมจ๊ะมีเข้าใจไหมทันไหมแต่คืออย่างที่ฟังอาจารย์รอนเนาะวันนี้อาจารย์จะพูดช้ามาก
เห็นไหมพูดช้ากว่าในห้องอีกเพราะว่าอาจารย์ก็คือก็บอกอาจารย์เขาว่าให้อาจารย์พูดช้าๆหน่อยเราก็จะได้ตามทันโดยที่ได้ฟังเองด้วยครูไม่ต้องแปลด้วยเนาะแล้วก็คือถ้าใครเคยเข้าตั้งแต่คราวที่แล้วก็จะรู้ว่าเนื้อหาของอาจารย์เนี่ยมันจะมาจากตัวซีรีส์เดียวกันก็คือมาจาก Data ข้อมูลอันเดียวกันนะแต่ว่าแต่ละเรื่องอาจารย์ก็จะจับจุดอย่างคราวที่แล้วเรียนเรื่องอะไรไปการพรีเซนต์เนาะการพรีเซนต์ก็จะเป็นในเรื่องการพรีเซนต์จะพรีเซนต์ยังไงสร้างPowerPoint ยังไงให้มันดีให้มันดูโอเคแต่คราวนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเดิมแต่จะดูว่าวิธีการเขียนเปเปอร์โดยเนื้อหาเนี่ยมันจะเขียนยังไงนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เริ่มต้นเนี่ยเป็นการพูดถึงหลักการของการทำรีเสิร์ชมันก็จะเหมือนกับคราวที่แล้วถ้าใครเคยดูแล้วเพราะว่ามันก็คือหลักการรีเสิร์ชเหมือนกันแต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้าเนาะที่ยังไม่เคยเข้าหลักการทำรีเสิร์ชครูสรุปสั้นๆจะได้ตอบไปได้ง่ายๆเนาะอันแรกก็ต้องเริ่มจากปัญหาที่เราสนใจก่อนใช่ไหมแล้วเราก็นำมาสร้างเป็นคำถามเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยแล้วเราจะไปเจาะข้อมูลเพื่อจะเอามาตอบคำถามยังไงเนาะถ้าเป็นของทางชีวะทางของฟู้ดไซน์ของเคมีอย่างเงี้ยก็จะส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการวางแผนการทดลองหรือไม่ก็วางแผนในการไปเก็บข้อมูลเชิงสำรวจนะคะถ้าเป็นคณิตศาสตร์เนี่ยก็จะแตกต่างกันใช่ไหมคะคณิตศาสตร์ก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำทฤษฎีคือมีปัญหาแล้วดูว่าเฮ้ยเราจะตอบปัญหานั้นด้วยการใช้ทฤษฎีอะไรที่เรามีบ้างนั้นแผนการทดลองมันจะแตกต่างกันแผนการทดลองของทางคณิตศาสตร์คือลงมือทำด้วยทฤษฎีที่เรามีอยู่แล้วลองพิสูจเข้าไปด้วยเหตุผลที่ทฤษฎีซัพพอร์ตอยู่ใช่ไหมแล้วด้านในนั้นก็จะแตกต่างกันเนาะหลังจากนั้นพอเรารู้แล้วว่ามันจะมีคำถามอะไรเราก็ต้องไปดูว่าเรามีอะไรที่จะเป็นตัวทฤษฎีเบื้องหลังที่เราจะมาใช้ได้บ้างนะคะเพื่อที่จะมาลองจากทฤษฎีเบื้องหลังลองเดาดูซิว่าคำตอบมันจะเป็นอะไรก็คือการสร้างไฮโพธีซิสที่เราเชื่อว่าด้วยทฤษฎีที่เรามีเนี่ยคำตอบมันน่าจะเป็นอย่างนี้ทางคณิตศาสตร์ก็บอกว่าเอ้ยมันอาจจะตอบเป็น1 2 3 4ตัวนี้ว่าจะเป็นไปได้ไหมนะคะทางของทางชีวะทางเคมีก็เหมือนกันนะคะว่ามันจะเป็นตัวสารนี้มันจะทำให้เราเกิดสิ่งที่เราสนใจได้ไหมนะคะหลังจากนั้นถึงจะเริ่มการวางแผนว่าเราจะทำการทดลองยังไงปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับเด็กปริญญาโทอาจจะเกิดไม่มากแต่เด็กปริญญาตรีเนี่ยเกิดมากก็คือชอบทำการเก็บข้อมูลไปก่อนโดยไม่วางแผนอย่างที่อาจารย์รอนบอกว่ามันในแผนการทดลองทุกอันเนี่ยควรจะมีควรจะมีตัวที่เราจะทดสอบไฮโพธีซิสเนี่ย1 อันในแผนการทดลองคือควรจะต้องทำเปล่าๆก็จะเสียทิ้งไปเสียเวลาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะทำการทดลองอะไรคือเราจะต้องการทดสอบสิ่งใดในนั้นเราถึงได้วางแผนการทดลองของตัวนั้นขึ้นมานะคะหลังจากนั้นเราก็มาดูผลว่าเป็นไงผลตามทฤษฎีไหมหรือว่าผลเราแตกต่างจะต้องมีการปรับปรุงทฤษฎียังไงแล้วหลังจากนั้นวันนี้สิ่งที่เราจะมาเรียนกันก็คือการเอาข้อมูลที่เรามีเนี่ยออกไปทำให้สังคมในเรื่องที่เราศึกษาอยู่เนี่ยได้ดูกันซึ่งคราวก่อนเป็นเรื่องของการออกไปพูดคราวนี้จะเป็นเรื่องของการออกไปตีพิมพ์เป็นเอกสารออกไปนะคะเพื่อให้คนที่อยู่ในงานสายเดียวกันเนี่ยได้ดูเรื่องนี้แล้วเขาเป็นไงเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงนะคะ Please continue. Okay, now new students are usually very enthusiastic and they want to rush into the laboratory and start doing experiments. I can't emphasize enough how important it is to spend a little bit of time before you start doing experiments planning your research project. And this follows the scientific method. You do a literature survey and gather background information. And from that, you can decide on some aims and objectives for your project. These are the big questions that you think are worth answering. You then get together all of the existing knowledge, all of the existing theories that's already known about the area that you're going to study. These are referred to as the conceptual models. Having done that, you set hypotheses. So hypotheses are some specific questions with some predicted answers
based on existing theory. It's then that you can design an experiment to test your hypotheses. Well, it might be some experiments, or in some cases it might be new theory development, for example, in mathematics. So your experiments are designed specifically to test the hypotheses. Having carefully designed the experiments, you can now start to conduct the experiments and start with your research project. So there are some consequences if you don't plan properly. For example, you may not collect all the data that's essential to interpret the results. For example, a set of experiments in chemistry might require that the temperature or the pH is held constant. And if you haven't planned the experiments, you might neglect to do that, which will mean your experimental results won't mean very much. So that's very serious. You might rush in and collect data that's not really needed. Well, that's not very serious. It just means that you waste time. So the point here is that planning makes your research more efficient. A very serious problem is if you conduct experiments that somebody has already done. In other words, you haven't done a proper literature survey. Now, if you do that, those results can't be published by you. And an examiner looking at your thesis won't give you much credit for experiments that have already been done by somebody else. And finally, a general point. One of the main objectives of doing a graduate degree is that you learn how to do independent research. So if you neglect the planning process, you won't learn the proper research process. Okay? Do you เข้า want ใจ to ไหม add คะ something? โอเคเข้าใจก็ขยับหัวนิดนึงครูได้ไม่ต้องแปลถ้าไม่เข้าใจครูแปลให้ฟังได้นะเชิญค่ะ please continue Right, okay. yes please continue So this diagram attempts to show you the role of writing papers in the research process. So as we've already outlined, you plan your project, you conduct the research, either do the experiments or develop new theory, and then you write a paper and submit it to a journal. The idea is that you're going to publicize what you've done and let the scientific community comment on your work. So the paper is submitted to the journal and it goes to the editor. And the editor will send the paper out to perhaps 3 or 4 other scientists in the field who will review your paper and send back their comments to the editor. So the reviewers might say, yes, I think the paper is good and should be accepted. Or they may think
that this paper isn't of good enough standard for this journal, and they recommend to the editor that it should not be published. In most cases, the reviewers will accept the paper but suggest how you should modify the paper to improve it. So the editor will then send back those comments to you. And you have to carefully look at the reviewer's comments and modify your paper. So it is reasonable that some of the reviewer's comments you don't agree with. So you can then say to the editor, look, I don't agree with what this reviewer has said. And it's up to the editor to adjudicate. And the editor will say, yes, I agree with you. I think the reviewer has missed the point and I agree with what you wrote. Or the editor may say to you, well, I'm sorry, but I agree with the reviewer. You must change the paper. You must modify it. So if your paper is rejected, you can do one of two things. Well, three things. You can give up. But if you believe your paper is still good, then you could modify it in terms of what the reviewer has said and send it back to the editor and say, look, will you accept the paper now? I'm sorry, but that doesn't work very often. What works more often is that you use the reviewer's comments, you modify and improve your paper, and send it off to another journal. Now, once your paper is accepted, it'll be published in the journal, and other scientists can then look at it. And they may make comments about your paper when they write their own papers, and they might disagree with what you found, or they might agree. So you've got to look out for these comments. And if you believe that you are correct, you can defend your position and write to a journal and say, I disagree with these comments. But sometimes scientists have to be very open-minded. We have to accept the fact that sometimes we're wrong, and that when other scientists comment and there's, say, a few other scientists saying the same thing, that they disagree with what you found or with the way you've done the experiments, you have to consider that. And in some cases, you have to admit that, yes, you have to change your ideas. So that's the way research papers fit into this scientific process. The papers allow other scientists to comment on your work. Okay? ตัวนี้หลักๆเนาะตัวที่สำคัญเลยของอันเนี้ยก็คือตอนที่เราส่งไปถ้าเขายอมรับก็ไม่มีปัญหากับยอมรับแล้วให้เรามาปรับใช่ไหมคะซึ่งยอมรับให้เรามาปรับเนี่ยด้วยประสบการณ์อันนึงที่อาจจะทำให้เราแก้ไขงานนี้เร็วขึ้นเนาะเวลาที่เราปรับเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีมาเป็นตารางแล้วเขาก็จะบอกว่าของเราเนี่ยมีผิดจุดไหนบ้าง
เวลาปรับเนี่ยไม่ใช่แค่ปรับตัวเปเปอร์เราเฉยๆพอปรับแล้วเนี่ยคุณก๊อปปี้มาลงในตารางนั้นด้วยนั้นเขาจะเช็คว่าตัวนี้คือตัวที่เขาอยากให้คุณปรับแล้วคุณปรับได้เป็นแบบนี้นั้นงานคุณก็จะผ่านได้ง่ายขึ้นหนึ่งนะที่ครูเคยมีประสบการณ์นะส่วนตอนที่เราถูกที่อาจารย์เล่าให้ฟังก็คือตอนที่ถ้าเราถูกปฏิเสธมันก็มี3 อันทำได้คือปฏิเสธแรกก็คือก็โอเคนั้นก็ไม่ส่งแล้วอันนี้จบไปเปเปอร์นั้นกับอันที่2เมื่อปฏิเสธเนี่ยเขาก็จะเขียนมาถ้างานเรามีข้อไหนที่เขาเห็นว่าที่เขาปฏิเสธเพราะอะไรเนี่ยเราก็เอาตัวนั้นแหละนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวการถูกปฏิเสธเรื่องปกติคณบดีก็บอกตะกี้นี้ใช่ไหมว่าเขาก็ถูกปฏิเสธแต่เขาจะมีคอมเมนต์มาไงเราคอมเมนต์นั้นมาปรับนะคะพอปรับเสร็จอันที่1ที่ทำได้คือส่งคืนของ journal เดิมแต่อย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่าส่วนใหญ่ไม่เวิร์กเพราะอะไรเพราะเวลาส่งมาเขาก็จะส่งกลับไปที่ reviewer คนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างยากที่เขาจะยอมรับนะงั้นเขาก็บอกว่าเอาตัวนั้นมาปรับแล้วส่งไป journal ตัวอื่นอัตราการยอมรับก็จะง่ายกว่านะคะเนาะแล้วก็มีอันนึงครูอยากจะถามอาจารย์เขาเหมือนกันอันนี้ so Professor Ron I have one question Yes. when the article already published and Yes. some researcher have some comment Yes. how they comment normally they send the Okay. email directly to you or with other Yeah, there's 2 ways. Some journals will publish a very short comment from you where you say, look, I disagree with what this author has published. So that some journals allow that. But otherwise, when you publish your next paper, you can add in comments about how you disagree with what some other author has said in another paper. So that's a bit that takes longer because it has to wait until you publish another paper. And you answer back in that another paper. Yeah. So have you ever had the experience that some other researcher email you directly? Yes. Sorry, that does happen. Some people these days by email usually will write to you and outline why they disagree or sometimes agree. And then you can discuss it with them. แล้วก็อีกอันนึงเนาะเด็กๆเคยเด็กๆเป็นสมาชิกของ Research Gate ป่ะเนาะเป็นมารู้จักไหม Research Gate เนาะก็คือเวลาเรามีงานอะไรเงี้ยก็นักวิจัยส่วนใหญ่ก็จะไปลงตรงนั้นด้วยไปลงก่อนเขามีงานนี้นะเผื่อใครสนใจอะไรเงี้ยนะมันก็จะมีช่องคอมเมนต์ได้ตรงนั้นนะก็จะคอมเมนต์พูดคุยในนั้นเพราะฉะนั้นงานบางงานที่เราสนใจแล้วมันจะต้องเสียตังค์บางทีไปหาในนั้นมีฟรีนะคะแค่อีเมลไปหาเจ้าของงานนะคะส่วนใหญ่เขาก็อนุญาตนะแล้วหลังจากนั้นเราจะสอบถามอะไรเขาเนี้ยเพราะบางทีในเปเปอร์มันมีข้อจำกัดของจำนวนหน้าใช่ไหมมันจะเขียนได้ไม่ละเอียดเราอ่านไม่เข้าใจตามไม่ได้อะไรเงี้ยว่ามันทำยังไงเงี้ยแล้วก็เขียนไปถามเขาได้นะคะถ้าคำถามเราน่าสนใจพอมันขึ้นอยู่กับคำถามด้วยเนาะถ้าคำถามไม่น่าสนใจเขาก็ไม่ตอบนะถ้าคำถามว่าน่าสนใจพอเขาก็ตอบ so I suggest the student some nowadays we have many way to connect with the author like a research gate like that research gate you can just if we are student and we have something like we confused about that paper article we can write them directly if our question is interested enough. Yes. Yeah, maybe they will answer us, and then we can take that answer to do our own research as well. Oh yeah, look, most scientists will reply. Yeah. There's one other method of carrying out this debate, and that is when you go to conferences. Yeah. And there you might say, well, I disagree with someone's comment on my paper, and it may well be that person is in the audience. Really? They did that?
They did that Yes. เด็กๆเข้าใจว่าคืออาจารย์บอกว่าอีกหนทางหนึ่งที่จะตอบกับคอมเมนต์ได้คือไปที่คอนเฟอเรนซ์เนี่ยบางทีขึ้นไปพูดคือตอนแรกที่อาจารย์พูดไปก็คือเวลาที่เขาเอางานไปเขียนกันบางทีก็อาจจะเขียนว่าเขาไม่เห็นด้วยกับงานตัวนี้ในหัวข้อนี้นะผลออกมาไม่ตรงกันเราก็อาจจะตอบกลับด้วยถ้าเรามีเปเปอร์อันใหม่ในหัวข้อเดียวกันเราจะตอบกลับในนั้นหรือเราไปที่คอนเฟอเรนซ์แล้วก็ตอบกลับในคอนเฟอเรนซ์ก็ได้ว่าจากที่มีคนทำงานมาแล้วไม่เห็นด้วยในข้อนี้เรามีข้อสนับสนุนหรือคัดค้านอย่างไรแบบนี้ก็ได้นะคะจริงๆไปคอนเฟอเรนซ์น่าสนุกนะอาจารย์ที่ไปคอนเฟอเรนซ์ส่วนใหญ่จะเฟรนลี่นะคะต่อไป so we can continue now. Okay, so why do we publish? Well, the great scientist Charles Darwin wrote, "A naturalist's life would be a happy one if he only had to observe and never write, because writing papers is a difficult process." Yes, so much. But it's very important. Yeah, that's right. Scientists become known through their publications, and if they don't publish, they will not become well-known scientists. And the other thing is, writing papers promotes this scientific debate, which is an important part, a crucial part in the scientific process, advancing science. Yeah. โอเคเนาะจริงๆตัวนี้มันก็ไม่ใช่เฉพาะแค่งานหรอกเนาะทุกอย่างอะถ้าเราไม่ได้ไปโชว์งานของเราให้ใครเห็นไม่ได้ออกไปในทุกๆงานก็จะไม่มีคนรู้จักเราก็จะไม่รู้จักงานของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่ากลัวที่จะออกไปเนาะไม่ว่าจะเป็นเปเปอร์หรือออกไปพูดก็ตามนะคะ Okay, so we publish so that other people can use our results, use our analytical methods that we've developed, or our theories, or our instruments. If you just do the work and don't publish and nobody uses it, there is no point. Yeah. I've already said that it promotes your reputation and it helps you advance in your career. Might help you get promotion if you publish some very good papers. To participate in this scientific advancement process, and sometimes to protect our inventions, you submit your invention to the patent office, and if they accept it, nobody else can commercialize your invention. Yeah. You can then try and manufacture the instrument and sell it and make money, and it protects you. I think it lasts for about 17 years. That process. Yeah. โอเคอันนี้เข้าใจไหมคะอันสุดท้ายรู้ไหมเนี่ยอะไรที่อาจารย์พูดถูกข้อสุดท้ายรู้ปะไหนใครรู้พยักหน้าหน่อยรู้ไหมไม่รู้ เนาะแรกๆก่อนแรกๆก็คือมันก็คือต่อไปเนี่ยถ้าคุณทำงานด้านวิชาการใดๆเนี่ยงานวิจัยสำคัญมากเนาะถ้ามีงานวิจัยมันก็ทำให้คุณสามารถขยับตำแหน่งได้นะคะต้องมีผลงานวิจัยนะคะแล้วก็ไปทำให้เขาเห็นว่าเรามีงานอะไรแล้วก็เป็นส่วนร่วมของงานใหญ่ๆได้ถ้าเขาเห็นจากงานที่เราตีพิมพ์ไปแล้วตัวสุดท้ายที่เพิ่งมีมาไม่นานก็คือการตีพิมพ์สิทธิบัตรนะคะตีพิมพ์สิทธิบัตรตัวนี้ patent นะคะ Can you pronounce this word because some dictionary pronounce patent some dictionary pronounce patent this one. Yes, that's true. Yeah. I pronounce it patents, but some people pronounce it patent.
patents. Yes. Yeah, they cut T out. Very difficult to say patent. ตัวนี้ก็คือสิทธิบัตรนะคะก็คือการตีพิมพ์สิทธิบัตรนั่นเองก็เป็นส่วนหนึ่งของการตีพิมพ์ผลงานเหมือนกันเพื่อปกป้องงานของเราเองนะคะตัวที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ Continue please. Okay, so where do we publish? Well, mostly research papers are published in scientific journals. These are magazines, scientific magazines. And they generally have full-length papers which are about 20 pages of double-spaced typing. Sometimes you want to publish your work very quickly because you think someone else might be going to publish something very similar. And so most journals have short communications which are usually published very quickly. Or you could publish reviews which are, summarize all of the literature in a given field. You might write a book or submit a chapter to a book. In some cases, your work may become so well known that it's published in a textbook and then even students will hear about your work. So that's the written literature, but we also go to conferences where we give talks or put up posters. This gives us very direct feedback because if you give a talk, at the end of the talk, there is a time set aside for the audience to ask you questions. Or they might come up to you after your talk and want to discuss it with you. So you get very good feedback when you go to conferences. I've already mentioned that if you want to protect your invention so that you can commercialize it, manufacture it and sell it, then you submit to the patent office. Most countries have a patent office, and there is an international patent office. The key thing here is that you must not publish the work in a journal before you submit a patent, because as soon as you publish in a journal, it's considered to be in the public domain. It doesn't belong to you anymore. Whereas if you patent the invention, nobody else can sell it. Of course, you're going to write a thesis, but very few people read theses because they're not widely available. They sit in your university library, they're read by your supervisor, by your examiners, and perhaps by students in your research group that follow you. โอเคนี่เข้าใจเนาะเข้าใจไหมคะอย่างนี้จะให้แปลอะไรไหมนี่เข้าใจเนาะโอเคต่อไป Okay, so we have to decide what journal we're going to send our paper to. Firstly, of course, you send it to a journal whose readers are interested or likely to be interested in your work. Now, most journals are quite specific, quite narrow. So, analytical chemistry, for example, the name is obvious. Or the journal Robotics, or so on. Now you can get a good idea of possible journals by looking at
your own reference list in your paper, because there'll usually be articles directly in the field that your paper is in. So you choose a suitable journal. Now, journals have different degrees of, goodness. And you want to publish your paper in the best journal that will accept your paper. The measure of how good journals are is often the impact factor, which measures the rate at which articles published in that journal are cited by other authors in their papers. So the impact factor for a journal for last year, 2020, will be the number of citations, that is the number of times articles in that journal are in the reference list of articles in all other journals for the previous 2 years, so 2018-19, divided by the total number of articles in your journal for those 2 years. So it's a measure of the rate at which other people reference articles from that journal. So you want to publish in the best journal available that will accept your paper, but you have to be a bit realistic. I mean, probably the best 2 journals in science are Nature, which is published in England, and Science, which is published in the United States. But they only publish a very small percentage of the articles that are submitted to them. So those very good journals might have an impact factor, let's say greater than 5 to 10 would be excellent. Quite good journals might be 2 to 4, have impact factors of 2 to 4. And lesser journals might have impact factors of 1 or less. So it's no good you submitting to a paper that's way out of your reach. You've got to make a reasonable assessment, objective assessment, and try and get it published in the best journal that'll accept your paper. Some papers charge. You have to pay them to put your article in their journal. Well, I object to that concept because journals, after all, are making money out of you submitting your paper to them and then publish your papers and selling their journal. So I don't send papers to journals that charge for publishing. โอเคไหนตอนนี้หน้านี้อาจารย์อธิบายไปไหนพิมพ์ให้ครูหน่อย0-100เข้าใจระดับไหน0-100พิมพ์มาพิมพ์มาในช่อง0-100เยี่ยมคนอื่นไม่ตัดสินใจยากจังเลยคนอื่นพิมพ์สิ0-100ของคุณเป็นระดับไหนเข้าใจตรงนี้ไม่ต้องอายพิมพ์มาเถอะครูจะได้วิเคราะห์ถูกคนอื่น
รอเพื่อนพิมพ์ก่อนโอเคไม่เป็นไรนะคะครูจะรู้ว่ามีคนไม่เข้าใจครูจะอธิบายให้ฟังยังไม่ครบเลยเนี่ยเอาพิมพ์มาให้ครบทุกคนโอเคyeah so this is a number that I asked them if how percentage that they understand when you teach yeah so โอเคงั้นครูอธิบายให้ฟังนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ทันคนทันก็ดีเนาะเราได้ฝึกการฟังใช่ไหมคะอาจารย์ก็พูดช้าๆอันแรกที่เราจะเลือกในการตีพิมพ์งานเนี่ยมันก็เลือกจากกลุ่มเป้าหมายเช่นเราจากทำด้านเคมีเราก็อาจจะพิมพ์ในวารสารเกี่ยวกับเคมีเลยดูที่ชื่อได้เลยส่วนใหญ่เคมีมันก็จะเป็นอย่างนี้อย่างที่อาจารย์แนะนำให้ฟังเช่น analytical chemistry นะคะถ้าเป็นคณิตศาสตร์มันก็จะเป็น apply mathematics apply statistics แบบเนี้ยชื่อตัว journal มันก็จะไปตามกลุ่มคนที่อ่าน journal ตัวนั้นนะไปตีพิมพ์อย่างนั้นก็ได้เพื่อให้เฉพาะเจาะจงตัวที่2ก็คือดูที่ impact factor มันเป็นตัวเลขที่จะบอกว่าไอ้วารสารตัวนั้นน่ะเป็นที่นิยมมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะเขาก็จะ impact factor เขาก็จะวัดปีต่อปีอย่างตัวนี้เขาก็อาจารย์ยกตัวอย่างของปีที่ผ่านมาปี20อย่างเงี้ยก็จะวัดจากอะไรจำนวนที่เราถูกการ citation ก็คือการอ้างอิงถึงใช่ไหมคะของบทความในปีในปี18กับปี19นะคะจำนวนครั้งของการอ้างอิงหารด้วยจำนวน article ที่มีใน journal นั้นในปี2018-2019นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นจำนวนของการถูกอ้างอิงมันเลขตัวนี้ยิ่งมากยิ่งดีนะคะอย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าเป็น5 ถึง 10เนี่ยก็คือเป็น journal ที่ได้เป็น journal ที่อยู่ในคุณภาพที่สูงมากนะคะ2 ถึง 4ก็ค่อนข้างดีนะคะต่ำกว่า1ก็เป็นอาจจะเป็นที่เพิ่งจะขึ้นมามีชื่อเสียงก็ได้นะคะก็เลยยังไม่มีที่นิยมมากนักนะคะเป็นเรื่องของความนิยมและสุดท้ายเรื่องของการจ่ายตังค์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปเยอะคือเนื่องจากอาจารย์เป็นนักวิจัยมานานแล้วอาจารย์ก็มีผลงานในระดับท็อปแล้วอาจารย์ก็ร่วมงานกับคนหลายมหาลัยหลายประเทศเพราะฉะนั้นงานของอาจารย์เนี่ยส่งไปที่ไหนเขาก็ย่อมรับการตีพิมพ์อยู่แล้วก็จะไม่ค่อยมีปัญหาแต่สำหรับนักวิจัยใหม่ๆนะคะเราก็ต้องเลือกนิดนึงบาง journal เนี่ยที่ citation ไม่สูงมากเราก็ต้องดูว่างานของเราเนี่ยมันเหมาะกับถ้าเราไปรอแต่50เนี่ยเราก็ไม่ไหวเนาะเราก็ดูว่างานของเราเหมาะในระดับไหนอันที่1นะคะแล้วก็ดูว่าในระดับนั้นเนี่ยเวลาที่ impact ต่ำๆเนี่ยบางทีก็จะไม่ค่อยชาร์จนะคะหรือ impact สูงสุดไปเลยก็จะไม่ชาร์จเพราะเป็น journal ดีๆเลยก็จะไม่ชาร์จนะคะแล้วก็ถ้าจะถูกชาร์จมีไหมปัจจุบันมีเยอะนะที่ชาร์จนะคะมีเยอะเหมือนกันเราก็ต้องเลือกเอานะคะต้องเลือกเอานะอย่าให้มันชาร์จเยอะเกินไปนะครูเคยถามอาจารย์ I also ask you one question because in the status that you are the researcher and author you also have to be the reviewer as well right Yes. yeah. So and I ask you normally the reviewer you got the money to review other people work or not you said no you never take it. Yeah. No. I've never been offered money. It's sort of a responsibility for a scientist. I submit papers to journals and other scientists spend their time reviewing those papers. Therefore, I should do the same thing for other people. Yeah, this one I want to teach my student a little bit because nowadays, many things that you want them pay back. But I would like to let them know this is the tradition of academic science. Yeah. ก็คือในการอ่านงานเนี่ยสมัยก่อนเป็นตั้งเนิ่นนานแล้วนะเนื่องจากเราส่งงานไปตีพิมพ์ใช่ไหมงานเรา1 คนเนี่ยจะมีคนอ่านอย่างน้อยคือ3ถูกปะงานเราต้องไปให้คนอ่าน3อย่างครูก็ต้องอ่านเหมือนกันเวลาคนส่งงานมาแล้วก็อ่านครูก็ไม่เคยได้รับตังค่าอ่านนะคะอ่านก็คือใช้เวลาในการอ่านเปเปอร์นึงก็ใช้เวลานะไม่ได้ใช้บางทีใช้เวลานานกว่าจะค้นกว่าจะอะไรอ่านให้มันสามารถจะเขียนคอมเมนต์กลับไปได้เนี่ยมันใช้เวลาแต่ครูก็ไม่เคยได้รับตังค์นะคะมันเหมือนเป็นความรับผิดชอบที่เราเป็นนักวิชาการนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราส่งไปตีพิมพ์เนี่ย
งานเราเขาอ่านให้เขาไม่ได้รับตังค์เวลาที่เขาส่งมาให้เราช่วยอ่านเนี่ยส่วนใหญ่นักวิชาการเราก็ถ้ามันอยู่ใน area ที่เราอ่านได้นะเรามีความเชี่ยวชาญเราก็จะรับอ่านนะคะโดยที่ไม่ได้รับตังค์เหมือนกันแต่ในปัจจุบันมีที่จ่ายตังค์ไหมมีนะคะก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพนะคะมันขึ้นอยู่กับคุณภาพกับการจัดการไม่เหมือนกันนั้นครูอยากให้เรามีอันนึงที่อยู่ในใจว่าบางเรื่องเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำด้วยการได้รับค่าตอบแทนนะคะแต่ว่ามันตอบแทนได้อย่างอื่นเช่นตอบแทนในการที่คนรู้ว่าเราทำงานอะไรเนาะแล้วเราก็ช่วยให้คนอื่นมีผลงานทางวิทยาศาสตร์หรืองานวิชาการเช่นเดียวกันนะคะต่อไปนะคะ please continue Okay, if you so want to break tell me okay anytime when you think that you want to break yes. Okay. So there are 4 questions in writing scientific papers. Firstly, what was the problem studied? How did I go about studying it? What did I find? And what do the findings mean? So the answer to those 4 questions become the introduction. What was the question that I'm trying to answer? The methods, how did I study it? The results, what did I find? And the discussion, what do the findings mean? So I think that's fairly self-explanatory. เนาะถ้าตั้งคำถามแบบนี้ก็จะง่ายในการดึงข้อมูลมาเขียนนะคะ One thing that simplifies writing scientific papers is that the format is almost identical in any journal and any article that you write. It will have a title, an abstract, an introduction, perhaps some theory, methods, results and discussion. Sometimes that's separate, sometimes together. Conclusions, acknowledgements, references, and tables and figures. So all the sections are pretty much the same in any paper. Okay. So the opening panel contains the title. The title should be short, but explain what is in the paper. It will contain the author's names and where they come from, what department, what university. The email of the corresponding author is given. The corresponding author is the author that, it'll usually be your supervisor, is the author that submits the paper to the journal and the editor sends back the reviewer's comments, and then your supervisor again so that you can help modify the paper. The exact format depends on the journal, so you must read the advice to authors given in that journal's website. Okay, the title is very important because that's the first thing people look for when they're looking at the literature and looking for articles that might interest them. So the title usually contains 3 things: the name of the compound, the animal, the plant, the environmental system, the type of equation or the instrument that was studied.
what was studied? Secondly, what aspect of the system was studied? And thirdly, what experimental conditions were varied, or maybe what methods were used? So when you write a title, check that you've got those three things in the title. So let me explain a little bit อันนี้นะคะหน้านี้กูอยากให้เราให้ความสนใจนิดนึงจะได้เข้าใจได้ลึกซึ้งจะไปเขียนนะอันนี้เป็นข้อดีนะคะทำให้เราจับจุดได้อะว่าเฮ้ยชื่อเนี่ยที่เราเขียนไล่ยาวๆเนี่ยตกลงว่าชื่อมันควรจะเป็นอะไรนะอันแรกก็คือลองเช็คดูว่ามันมีสิ่งที่เราจะศึกษาอะไรก็ตามที่เราศึกษาชื่อของสิ่งนั้นที่เราจะศึกษาเช่นถ้าเป็นครูเป็นสถิติใช่ไหมเมื่อเทอมที่แล้วครูผ่านมาครูศึกษาเรื่องฝุ่น PM 2.5 ครูศึกษา PM 2.5 จากนั้นอันที่สองคือเราศึกษาอะไรของสิ่งที่เราจะศึกษาด้านไหนศึกษาอะไรนะครูศึกษาความเข้มข้นอย่างเงี้ยครูศึกษาความเข้มข้นของ PM 2.5 เนาะสิ่งที่ครูศึกษาในด้านไหนด้านความเข้มข้นแล้วสุดท้ายเราใช้วิธีการอะไรหรือเราใช้เครื่องมืออะไรที่สำคัญหรือวิธีการอะไรนะคะในการศึกษาด้านนั้นเช่นวิธีการครูคือครูอยากศึกษาแนวโน้มครูใช้การวิเคราะห์แนวโน้มเพราะฉะนั้นชื่อของครูก็คือเป็นการวิเคราะห์แนวโน้มของความเข้มข้นของปริมาณ PM 2.5 ซึ่งครูก็เติมไปด้วยครูศึกษาใน area ด้วยนะก็คือใน area ของภาคตะวันออกแบบนี้นั้นเราคุณให้คุณเช็คว่ามันมีครบส่วน3สิ่งที่สำคัญนี้ไหมน้องไม่ใช่แบบเขียนไปยาวเลยจับจุดไม่ได้เนาะลองเช็คดูเนี่ยดีนะมันทำให้เราจับจุดถูกว่าเฮ้ยชื่อมันควรจะเป็นอะไรสั้นกระชับแต่ว่าครบถ้วนนะคะ please continue So here's some examples for a project or for a paper, I should say. So the effective temperature on the germination of corn. Or it might be in the form of a question. Does temperature affect the germination of corn? Or it might be a statement. Temperature and corn germination, implications for agriculture. So there are three possible titles for this paper. Okay, next. So each of those titles had all the three things that we wanted. Corn was the species that was studied. Germination was the aspect of the corn that's being studied. And temperature was the condition that was varied in the experiments. So those titles are all short and they contain all three required things. Sometimes it's possible to include the main result. High temperatures reduce the germination of corn. Here's another example. The effect of temperature on algal growth rates. What was studied? Algae. What was studied about the algae? Their growth rates. And what was varied? The temperature. So I can put it in the form of a question. Does temperature affect algal growth rates? Or a statement. Temperature and algal growth, implications for algal blooms. Or include the main finding. High temperatures can either increase or decrease algal growth rates. Okay.
So here's an example of the complete panel that appears at the top of the paper. Characterization of bacteria using field flow fractionation. So what was studied? Bacteria. What aspect of bacteria was studied? Characterization of the cells. And what method was used? Field flow fractionation. And then we have the authors and the affiliation, Water Studies Centre, School of Chemistry, Monash University. And in this case, I'm the corresponding author. Now, the reason why I'm the corresponding author is because the student is only going to be there during the time they're doing their degree. Yeah. But I'm going to be there for years. So people can write to me and find me even after the student has gone. Yeah. Oh. Okay. An example where authors come from different places. So size-based element speciation of micron particles using gravitational FFF. It contains all three components. We're studying micron particles. We're looking at the element composition across the size distribution, and we're studying it using gravitational FFF. So in this case, Retican, Sirapat, and Get are all from Chiang Mai University. Horst was from a research institute in Germany, and I'm from Monash University. Okay. All right, the abstract, again, is very important. People look first at titles, and then they think, oh, that article looks like it might be interesting. And the abstract is a very short summary of what's in the paper. So they'll read the abstract next and say, ah, right, that's interesting. I'm going to read the whole paper. So the abstract has to be self-contained. That is, you have to be able to read the abstract and without reading the paper, understand what's in the paper. It should contain brief statements of why you did the study, that is the research question, what was done, what was found, the results, and what was concluded, the interpretation of the results. Okay, let's take a short break. Yeah. Don't go away, just a Yeah. couple of minutes. Yeah. It's Okay. now dark outside here. I have to make sure my wood fire is still alight. Yeah. It's just 5, isn't it? But it's already getting dark there. Right. It's just 5. Yeah. Okay, the introduction section should present the research question and place it in the context of what is already known. It should emphasize why the topic is important and of interest. It should reference other major literature in the field and give a statement of the purpose, the scope, and the method of the investigation. It should state the hypotheses, that is, specific questions we're trying to answer, together with predictions based on existing theory. The introduction must not contain any results or conclusions. Introduction น่ะหนูว่า introduction สำคัญไหมลูกสำคัญไหมสำคัญมากนะ reviewer เวลาอ่านนะคือถ้าอ่านตรง introduction จริงๆแล้ว introduction มันไม่ใช่งานเราใช่ป่ะมันไม่ใช่งานเราโดยเนื้อแท้
นะมันไม่ใช่ตัววิธีการไม่ได้ผลลัพธ์เพราะว่าอาจารย์บอกแล้วห้ามใส่ผลลัพธ์ลงไปใช่ไหมไม่อยู่ใน introduction แต่ introduction เนี่ยสำคัญสำหรับ reviewer มากเลยเพราะว่าเขาจะอ่านว่ามันน่าสนใจในการจะอ่านต่อไหมงานเราสำคัญไหมถ้ามันไม่น่าสนใจไม่ได้มีอะไรจะทำน่าสนใจบางทีก็ถูก reject ได้ง่ายไม่น่าสนใจในการทำต่อนะคะเพราะฉะนั้นสำคัญนะคะโอเค So after you've written the introduction, just check that you've outlined the scientific question, you've emphasized why it is important, what is already known and what's not known, briefly summarize previous work, and outline the approach that you've used to study the question. Don't make it too long. Don't get lost in reviewing all of the background information. The aim is to introduce your research and just put it into context. You don't have to summarize all the literature. That's the purpose of a review article. You'll leave many articles for the discussion section where you come to compare your results with the results of other papers. Just include enough information so that readers understand why you did the work and why your hypotheses are reasonable. เนาะอันนี้ก็สำคัญมากนะคะว่าไม่อย่าทำให้มันยาวไปนะคะแล้วก็ไม่ต้องใส่ทุกงานที่เราได้อ่านมาอันที่เราอยู่เราต้องไปคุยอยู่แล้วใน discussion น่ะไอ้ตรง introduction อาจจะไม่ต้องใส่เพราะอยู่ตรง discussion เราก็ต้องพูดอยู่แล้วนะคะในการเปรียบเทียบจะทำให้งานเรากระชับขึ้นนั้นแค่เขียนให้มันเห็นชัดว่าจะทำอะไรแล้วก็มันน่าทำมากน้อยแค่ไหนไอ้สมมติฐานที่เราตั้งเนี่ยมันมีเหตุมีผลพอจะทำงานนี้ต่อไปไหมนะคะSo what we mean by the purpose is it's the aim of the research, the question being studied. So for example, this study investigated the influence of suspended solids concentration on algal growth rates in the Ping River. So the research question is stated there. We want to know, do the suspended solids concentration affect algal growth rates? So another way of putting this, the purpose of this study was to determine if algal growth rates in the Ping River are affected by suspended solids concentration. แล้วอันนี้ก็เป็นการเขียนตัว research question เนาะว่าสิ่งที่เราต้องการศึกษาอย่างในการศึกษาเนี่ยเราดูว่าไอ้ความเข้มข้นของสารแขวนลอยเนี่ยมันส่งผลต่อการเจริญเติบโตของตัวเรียกว่าอะไรเอาก็เรียกว่าอะไรนะ ลืมตัวที่มันอยู่ในน้ำอ่ะนะอยู่ในแล้วก็อยู่ในแม่น้ำพิงริเวอร์แม่น้ำปิงหรือเปล่านะคะบอกวัตถุประสงค์ว่าเราอยากจะศึกษาว่าตัวความเข้มข้นของสารตัวเนี้ยมันมีผลต่อการเจริญเติบโตของตัวนี้ไหมนะคะ Okay, hypotheses are the explanations you are proposing based on existing knowledge for certain observations or predictions. They are tentative answers to specific research questions, and they predict the results expected if the hypotheses are correct. So, for example, if suspended particles limit light penetration in the lake water, algal growth rates should decrease as the suspended solids concentration increase.
ใช่ไหม Okay, now general theory is often included in the introduction. However, if one of the main purposes of your paper is to develop new theory, then a separate section labelled theory is justified. It depends on the journal. Sometimes journals allow that, sometimes they don't. The experimental procedures must be described in enough detail so that someone else can repeat your experiments. If a method is fully described in a previous publication, then a brief description can be given, citing the reference. So I might say the organopesticide level in the water was determined by HPLC using the method of Somporn. So I've simply indicated that we're using the HPLC instrument to measure the concentration of that pesticide. But all the details you can go and look up in the paper. So I don't have to describe all the details. อันนี้เข้าใจไหมคะวิธีการใส่วิธีการทำโดยปกติเราจะใส่ให้ครบแต่ว่ากระชับเนาะให้คนอื่นที่มาอ่านงานเราเนี่ยสามารถที่จะทำตามได้นะคะรีพีทงานของเราได้แต่ถ้าบางงานที่มันเคยมีคนทำอยู่แล้วเนี่ยเราก็แค่อ้างอิงชื่องานของเขาเพราะฉะนั้นใครจะไปดูตรงนั้นก็กลับไปดูรายละเอียดในงานนั้นได้นะคะ You should explain why each procedure was done. So a statement that's not very clear is 1 litre of water was filtered using a 1 micrometer glass fibre filter. Then the filter was soaked in concentrated hydrogen peroxide, dried and weighed. Now that might be clear to someone who's already done an experiment like this. But for a general reader, they're thinking, well, why did you filter the water? Why did you soak it in hydrogen peroxide? So a little more clarification is needed. So in the next statement, to obtain the mineral particle concentration in the water, 1 litre was filtered, 1 micron GF filter. To remove suspended particles, then the filter was soaked in concentrated hydrogen peroxide to oxidize organic matter, dried and weighed. So initially you're saying what we're trying to do is measure the mineral particle concentration. So you filter the particles onto a filter. You react with concentrated hydrogen peroxide, which oxidizes and removes organic matter, because we're not interested in that. We're only interested in the mineral particle concentration. And then you dry and weigh the filter to determine the particle concentration. โอเคอันตัวบนที่บอกว่ามันไม่ชัดก็คือมันแค่บอกขั้นตอนใช่ไหมว่าใส่น้ำเอาฟิลเตอร์ไปทำให้ไปแช่จากนั้นก็เอามาทำให้มันแห้งแล้วก็มาชั่งน้ำหนักก็คือบอกขั้นตอนแต่ไม่ได้บอกว่าทำไมต้องทำขั้นตอนนั้นซึ่งเวลาที่คนมาอ่านถ้าเคยทำอยู่แล้วก็จะเข้าใจว่าทำเพื่ออะไรเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็บอกว่ามันจะดีกว่าถ้าเราสามารถใส่รายละเอียดที่มันกระชับเข้าไปได้ว่าเฮ้ยเราน้ำเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะทำอะไรเพื่อที่จะท
ทำความเข้มข้นของมันนะให้มันอยู่ในน้ำ1 ลิตรนี้จากนั้นเราจะทำการเอาตัวอะไรเนี่ยออร์แกนิกตัวสารประกอบออร์แกนิกออกไปเนี่ยเราก็จะต้องมีการใส่ฟิลเตอร์แล้วก็ทำให้มันออกซิไดซ์จากนั้นพอมันได้ออกมาแล้วเราถึงจะเอาไปทำให้มันแห้งแล้วเราจะได้ชั่งน้ำหนักได้ก็คือการใส่เหตุผลในการทำแต่ละขั้นตอนเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาทำต่อหรืออ่านงานของเราก็จะเข้าใจยิ่งดียิ่งขึ้นว่าเราทำขั้นตอนนั้นทำไมนะคะถ้าในทางคณิตศาสตร์ในทางคณิตศาสตร์ก็อย่างเช่นในการที่เราใช้ทฤษฎีต่างๆเนี่ยมันจะต้องบอกว่าทฤษฎีนั้นทำเพื่อที่จะดึงอะไรออกหรือจะเอาอะไรให้มันเป็นแม็กซิมัมสูงสุดเพราะอะไรเพื่อจะหาอะไรแบบนี้ไม่ใช่บอกแค่ว่าขั้นที่1ใช้ทฤษฎีนี้ทฤษฎีนี้ทฤษฎีนี้แล้วจบนะคะ Okay, as I mentioned before, don't put any results or discussion in the introduction. Some journals insist on having a separate results and discussion section. So a results section followed by a discussion section. However, this leads to duplication and it's less clear when the discussion isn't put right next to the results. So I much prefer the results and discussion in one section. Then I can give the results and immediately discuss what the results mean. If the results are in a separate section to the discussion, you have to report the results without commenting on what the results mean, which to me is not as clear as if they're together. อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบของแต่ละวารสารแต่ละ journal เนาะบางวารสารเนี่ยเขาก็จะรวมกันมาเลยบางวารสารเขาก็จะแยกระหว่างผลกับตัวที่เป็น discussion นะคะเพราะฉะนั้นก็คืออย่างอาจารย์บอกว่าอาจารย์ก็ถนัดในการที่มันจะผลกับ discussion เนี่ยไปด้วยกันคือบอกผลแล้วก็บอกไปเลยผลตัวเนี้ยมันให้ผลอะไรมันแปลความหมายได้อะไรมันเห็นด้วยหรือมันไม่เห็นด้วยกับงานที่ผ่านมานะคะแบบนี้แต่บางอันก็จะแยกกันเมื่อแยกอันกันก็ต้องระมัดระวังว่าตอนที่ให้ผลนะตรงช่อง result ก็คือต้องบอกผลเฉยๆอย่าเพิ่งจะไปทำการคอมเมนต์วิจารณ์เปรียบเทียบตรงนั้นเพราะไม่งั้นหนูก็จะเขียนซ้ำกัน2ที่มันก็ทำให้งานเราดูไม่ดีนะคะงั้นก็ระมัดระวังนิดหน่อยโอเค Okay, so results can be presented in either tables or figures, but not both. Personally, I like figures, graphs, better than tables, but sometimes we want the actual numbers to be there. You must present all of the data. You cannot be selective and put some data in and leave some data out, because that's biasing your results. If some results don't agree with your hypotheses, then you have to explain why. But you can't leave the data out. That's dishonest. Trends should be stated in the text, so you shouldn't just say the results are given in figure 3. You should say up to temperatures of 40 degrees, the algal growth rate increased with increasing temperature. ก็คือเคยทำกันไหมเนี่ยทำงานแล้วผลออกมาไม่ตรงตามสมมติฐานทำไงตัดทิ้งเหรอตัดทิ้งเคยตัดหรือเปล่าตัดใช่ไหม อย่าตัดอาจารย์บอกว่าให้อธิบายมันไม่เหมือนทุกครั้งไม่ได้หรอกแกก็อธิบายว่าทำไมมันไม่เป็นไปตามนั้นนะคะไม่ใช่สุ่ม4สุ่ม5ตัดทิ้งนะคะแล้วก็เนี่ยเห็นบ่อยเลยที่บอกว่าผลตามรูปที่3จบไม่บอกเลยว่าไอ้รูปที่3คือผลว่ายังไงใ
ใช่ไหมมันต้องอธิบายว่าผลอะไรอุณหภูมิเพิ่มขึ้นตรงนี้จะทำให้อาร์เกิลนี่คือสาหร่ายทำให้สาหร่ายมีการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างนี้เห็นในรูปที่3นะคะมันอย่าไปเขียนแค่ว่าดูที่รูปที่3แล้วคิดเอาเองว่าผลคืออะไรไม่ได้เราเป็นนักวิจัยเราต้องวิเคราะห์ไปด้วยนะคะSo the discussion analyzes what the data means and compares them with other studies. When I say analyze, I mean evaluate the meaning of your results in terms of the original questions that you posed and the hypotheses, that is, the questions and the predicted results. So you discuss whether the results supported the hypothesis. If the results don't support what you predicted, then you have to modify the existing theories. And this is science in action. As I said before, science works by us essentially making mistakes, predicting one thing, but finding something else. And then we're forced to modify the theory. I should say that poor research planning at the start makes it very difficult to write the discussion. อันนี้เข้าใจเนาะเหมือนตะกี้ที่พูดไปนะคะก็อย่าตัดทิ้งอธิบายนะคะแล้วก็ถ้าวางแผนไม่ดีเดี๋ยวมันจะเขียนตอนสรุปนี่แหละที่ลำบากนะคะถ้าเราวางแผนมาดีตั้งแต่ต้นว่าเราอ่านงานรีวิวตัวไหนอะไรมาบ้างวางแผนทำอะไรยังไงเนี่ยตรงดิสคัสมันก็จะง่ายเนาะว่ามันเป็นไปตามผลที่เราได้อ่านมาตามนี้หรือถ้ามันไม่เป็นเราก็จะได้ไปดูว่าตรงที่เราได้ทำวางแผนไว้ว่าเรามีวิธีการทำ1 2 3เนี่ยตรงไหนที่มันน่าจะมีข้อบกพร่องหรือผิดพลาดหรือตรงไหนที่ว่ามันเกิดทฤษฎีใหม่ๆด้วยอาจจะเป็นสภาวะแวดล้อมอะไรใหม่ๆแบบนี้นะคะ So you might look at your whole data set and you might say, there's some funny results in there. They don't fit trends or they're not in line with what I predicted. And sometimes you can validly say, well, there's something wrong with the experiments I did. I think when I tried to keep the temperature constant, it wasn't maintained constant. So under those circumstances, you can omit results or at least not consider them in your discussion. But in other cases, usually getting unexplained results means you have to modify the theory. Often you can end the discussion with a summary of the principal points that you want the reader to remember. Sometimes this can just be left to the conclusion. นะคะเนาะอย่างตะกี้ที่ครูพูดไปว่าบางทีมันเกิดปัญหาว่าผลมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดไว้นะมันเกิดจากอะไรนะคะก็ต้องอธิบายจากว่าควบคุมอุณหภูมิในช่วงนั้นดีพอไหมหรือควบคุมความเข้มข้นเป็นไงคงที่อะไรหรือเปล่าหรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าอันไหนที่มันไม่สามารถหาได้คือเราทำทุกอย่างแล้วหรือเราใช้ทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ทุกอย่างแล้วแต่มันไม่ได้ตรงนั้นก็แสดงว่ามันต้องเกิดsituation อะไรใหม่ๆแน่เลยถูกป่ะหรือว่าเราควบคุมทุกอย่างแล้ว temperature concentration ทุกอย่างควบคุมหมดแต่มันได้ผลประหลาดขึ้นมามันเกิดอะไรขึ้นในตัวที่เราศึกษาตรงนั้นหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัวใหม่ที่เราได้เกิดขึ้นเป็นทฤษฎีตัวใหม่นะคะ
แล้วก็อันหนึ่งก็คือส่วนใหญ่ก็ต้องมีสรุปจุดสำคัญของงานที่เราทำเนี่ยมันคืออะไรก็จะอยู่ในส่วนของ discussion นี้ด้วยนะคะ All right. You can only have data in either a table or a graph, not both. If you've got a trend that you're trying to emphasize, it's much clearer in a table if you arrange the data down a column rather than across a row. It makes it easier to see the trend. And finally, the table number and caption, description of what's in the table, should be above the table by convention. นะคะก็อันนี้ปกตินะเขาจะไม่ค่อยทำซ้ำนะคะข้อมูลจะโชว์ด้วยตารางข้อมูลหรือจะโชว์ด้วยกราฟทำอย่างใดอย่างหนึ่งในหัวข้อนั้นนะคะจะไม่ทำทั้งสองอันนะแล้วก็ตัวเนี้ยตัวที่สองเนี่ยคุณเห็นบ่อยมากเลยที่คุณไม่เรียงนะคะคือคุณมีคำถามเป็นอะไรมาคุณก็จะมีตารางเรียงคำถาม1 2 3 4นั้นแต่จริงแล้วไม่ใช่อันนี้เจอบ่อยในงานเกี่ยวกับเซอร์เวย์เช่นหัวข้อที่1คุณมีคำตอบ1 2 3 4เวลาคุณโชว์ผลคุณก็โชว์1 2 3 4เพราะฉะนั้นมันจะไม่เห็นเทรนด์ไม่เห็นว่าอะไรมากสุดน้อยสุดนะคะในการที่จะตีพิมพ์ส่วนใหญ่เราจะเอาผลตรงนั้นนะมาดูก่อนอย่างเช่นคำตอบเราเคยเป็นกขคงใช่ไหมคำถามคำตอบที่เราให้เลือกอะแต่ปรากฏว่าตัวงเนี่ยมีคนตอบมากที่สุดเวลาที่คุณทำตารางแสดงผลเราจะเอางไปอยู่บรรทัดแรกตอบว่าง90%ตอบว่าขอ 80% ตอบว่าก10% อื่นๆ 2% แบบนี้จะเรียงกันนะคะอาจารย์บอกให้เรียงตามคอลัมน์จะดีกว่าเรียงตามแถบมันก็จะเห็นเทรนด์ซึ่งอันนี้ครูเห็นบ่อยว่าคุณไม่เปลี่ยนมีหลายคนที่ไม่เปลี่ยนเด็กๆอาจจะไม่ค่อยเปลี่ยนไม่กล้าเปลี่ยนเพราะคิดว่าเฮ้ยเราเสนอแบบสอบถามมาหรือเรามีหัวข้อตามนี้1 2 3เราต้องแสดงตามนั้นไม่ใช่เนาะในการแสดงผลให้เปลี่ยนตามเทรนด์มันจะมองเห็นวิเคราะห์ข้อมูลได้ง่ายกว่านะคะแล้วก็อันนี้มันเป็นเทดิชันอะชื่อตารางอยู่ข้างบนนะคะก็อย่าถามครูคือชื่อตารางอยู่ข้างบนแล้วก็ชื่อกราฟจะอยู่ข้างล่างนะคะซึ่งมันก็เป็นช่วงนี้เดี๋ยวต่อไปคุณจบคุณเป็นอาจารย์หรือคุณไปทำงานมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องยึดถือไปตลอดชีวิตนะจ๊ะมันเป็นเทรนด์นะคะตามช่วงไหนก็ช่วงนั้นนะจ๊ะโอเค please continue So here's an example. You can see the caption is above the table. And if you look at just the last column there, there's a trend. I mean, roughly speaking, the biomass increases as you go down through those different sample sites. And there is a reason for that, which is discussed in this paper. In those different water samples, the nutrient content increases as you go down the table. Make sure you put all the units for each of the quantities. So here's another example, caption at the top. If you look at the last column, the cell mass increases as we go across through those different fractions of the separated sample. And that's much more clearly seen with the numbers organised down the column rather than looking across a row. Right, in contrast, for some reason I'm not sure of, figure numbers and captions are put below the figure. The figure caption must contain enough detail so that you can interpret the figure. So, sample sites, experimental conditions, very briefly, and so on.
My personal opinion is that it's easier to show trends in a graph than a table. โอเคนี่แบบรูปภาพเนาะอย่างที่บอกไปชื่ออยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็อาจารย์บอกว่าการถ้าจะให้เห็นแนวโน้มของข้อมูลเนี้ยรู้สึกว่าถ้าเป็นรูปกราฟเนี่ยจะเห็นได้ง่ายกว่าในตารางนะคะ Figures in a paper are usually black and white, unless the journal gives permission, and they may charge you to put colour figures in a paper. These days, journals often have a supplementary section that's available on their website, but it's not printed in the hard copy of the magazine. So it's often permitted to put colour photographs or figures in the supplementary section. ก็ถ้าเป็นคือสมัยก่อนมันมีอยู่ในแค่เป็นสมุดเป็นกระดาษเป็นตัวจริงๆของกระดาษใช่ไหมเป็นเล่มจริงๆอ่ะมันก็จะต้องเป็นขาวดำเพราะว่าถ้าเป็นสีเนี่ยก็จะถูกการเรียกเก็บเงินเพิ่มเติมนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีทั้งสีทั้งเป็นกระดาษมี2อย่างเลยนะคะทั้งเป็นกระดาษทั้งเป็นออนไลน์ว่าในออนไลน์เนี่ยส่วนใหญ่ก็ใส่เป็นสีกันหมดนะคะมันทำให้น่าสนใจทำให้งานเราน่าสนใจเนาะซึ่งมันก็สามารถที่จะใส่ได้ครบถ้วนอะอยากใส่อะไรก็ใส่ได้เลยถ้าเป็นออนไลน์เนาะส่วนใหญ่ก็ไม่มีชาร์จอะไรเพิ่มนะคะแต่มันยังมีบาง journal ที่เขามีพิมพ์ออกมาเป็นเล่มด้วยเขาก็จะมีการบอกเราไว้ว่าเวอร์ชั่นไหนคุณอยากจะทำ2เวอร์ชั่นไหมคุณอาจจะต้องเตรียมมาทั้ง2อันถ้าพิมพ์ออกมาเป็นเล่มเนี่ยก็ต้องทำเป็นสีขาวดำได้กันไว้นะคะ Okay, so there's an example of an instrument. Now, I should delete those coloured arrows actually and make it all black and white. Yeah. And there's a graph, and you'll see that I've made the lines different. Rather than different colours, I've made one line a solid line, one a dotted line and one a dashed line so that they're clearly distinguished. So here's a graph that's very complicated and not clear. That is a poor example of a figure. I can't read the writing, it's too small. It's too complicated for me to really follow what the lines are doing. So let's try and improve it. So I've made the points much bigger, the lines much broader, the writing much bigger. Okay, I've left this in colour, but I could easily make it all black and white because the points are different shapes and that'll distinguish the lines. Okay. Okay, we usually have a conclusion, which is a brief summary of the findings of the paper, and an acknowledgement section which lists any other people who have helped you out. It might be a technician that's done some of the experiments, or a scientist who gave you results, or donated materials, or let you use their equipment. But they're not part of the whole paper, the whole process. So they get acknowledged, but they're not co-authors. Yeah. Okay. So a conclusion, this is a very brief one, that might say this approach leads to a method for analysing bacteria biomass
So that's the main conclusion. The only data you require is a certain instrument run where you measure the cell numbers. And finally, the last point is something that might be done in the future. Hasn't been done in this paper, but the work suggests that this is an advancement that might be tried in the future. แล้วใน conclusion เนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากงานของเราที่สรุปก็คือเฮ้ยอะไรนี่ที่มันน่าสนใจที่อยากจะต้องทำต่อไปในอนาคตสามารถใส่ในตรงตัว conclusion ได้นะคะ So the acknowledgements, we thank Dr. Ives from the microbiology department for providing the bacteria samples, Professor Gudden for showing us how to use the epifluorescence microscope, and Dr. Wilkins for helpful discussions. เนาะใน acknowledge เนาะก็จะไม่ได้ใส่ว่าแบบอาจารย์ที่ปรึกษาร่วมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใส่ชื่ออาจารย์ที่ปรึกษาอย่างเงี้ยไม่ได้ใส่เพราะว่าใส่ในชื่อในการพิมพ์ paper อยู่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นท่านอื่นๆที่ช่วยงานของเราในด้านต่างๆอื่นๆนะคะเราก็สามารถมาใส่นี้ได้คนที่ให้ sample ก็ได้คนที่ให้ข้อคิดเห็นหรือเทคนิคเชียนต่างๆที่ช่วยงานเราก็ได้เพราะว่าเขาไม่ได้มีชื่ออยู่ใน paper นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมาขอบคุณเขาที่ตรงนี้นะ Okay, so when you make certain points in your text in the paper, you cite references to say where that information has come from. And you usually do this in two ways, essentially by putting a number as a superscript or in brackets. So in the first case, FFF was first introduced by Giddings, and the reference is indicated by the superscript number 1. No, in the first sentence. Yeah. In the first sentence. Oh, yes, sorry. Yeah, there. Or at the end of the sentence, in brackets, you put the numbers. So these are the numbers that are in the reference list. Or you state the author and the year. So Giddings, 1966, was the first to outline the FFF concept. Purcell's group published the first experiments. Purcell, 1967, and so on. And so the reference list is arranged in terms of alphabetical order of the authors of the article. ตัวเนี้ยให้ดูละเอียดก็คือไปดูตัวที่เป็นในแต่ละ journal มันจะมีบอกอยู่ว่าวิธีการเขียนแต่ว่าหลักๆก็จะมีแบบนี้คือเขียนเป็นตัวเลขข้างบนหรือว่าเขียนอยู่ในวงเล็บหรือเขียนชื่อแล้วก็ปีแล้วก็ตัวที่อยู่สุดท้าย reference เวลาที่อ้างอิงก็จะเรียงลำดับตามชื่อผู้แต่งนะคะซึ่งตัวเนี้ยในทุก journal เนี่ยเขาจะมีตัวที่เขียนว่า guide for all author guideline for the authors ก็ไปดูตรงนั้นจะละเอียดแล้วก็ชัดเจนกว่าเพราะในแต่ละ journal ไม่เหมือนกันนะคะ So the exact format is given in the advice to authors on the journal's website. Yes. So you should make sure you read that carefully first, and then you don't have to change things. You just put it in that's right. Format. That's right. Let me mention to them a little bit. Yeah. If someone never published before, just like this is the Journal of Malaysia, Journal of Analytical Science. So this one you can see. This one is duty of order.
and also they will have user guide. I think user Yes. guide, yes, and they will have other guide like Yes. this. And when you, but this one you have to register first. I didn't register for this. If you register, you can see the detail they will give you. เนาะถ้าหนูเข้าไปตรงเนี้ยเขาก็จะให้ข้อมูลในทุก journal เนี่ยจะมีแบบเนี้ยหาคีย์เวิร์ดพวกเนี่ย author guide guideline for the author หรือ useful for the author อะไรเงี้ยนะคะจะอยู่ตรงนั้น Okay, yes. Continue, please. Yeah, so you'll save a lot of time if you read those advice to author before you start writing the paper. So this is just an example of the format for references for American Chemical Society journals. So for a journal article, it's got the list of authors. It's got the title of the paper, the journal, the year, and the page numbers. So in other journals, they might omit the title and just have the authors and the year and then the journal. So you just have to check what the exact format is. But that's the American Chemical Society. So a book chapter, we've got the authors of the chapter, the title of the chapter, the title of the book, the editors of the book, who published the book, the year, the volume, and the page. So all that information is there, and it's required to allow you to find that article. Okay. No. And so on. So I won't go into all those. It just gives you an example of the kind of formats that are used. Right. เนาะอันนี้ต้องไปเช็ค อันนี้ควรจะไปเช็คแต่ละอันนะคะ แล้วก็ต้องเขียนเล่มด้วยไหมตรงเล่มหนูมีฟอร์แมตของเล่มไหมเล่มนี้หนูจะต้องทำทีสิสหนูมีไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นแต่ละงานที่ทำเนี่ยเขาจะมีฟอร์แมตของมันแล้วมันพวกทำทีสิสทำเล่มเนี่ยมันค่อนข้างเฉพาะเจาะจงเขาจะกำหนดมาเลยเนาะว่าต้องเขียนยังไงเขียนเท่าไหร่บรรทัดไม่ตรงเนี่ยก็จะถูกตีกลับให้มานั่งแก้ใหม่นะคะเพราะฉะนั้นก็เช็คตรงนี้ก่อนทำจะได้ไม่เหนื่อยนะคะอีกการหนึ่งก็คือการใช้ EndNote เคยใช้ EndNote หรือยังใครใช้ EndNote อยู่บ้างไหนยกมือใครใช้ EndNote บ้างหนูใช้ EndNote นะลูกคนอื่นมีใช้2 คน EndNote เนี่ยหอสมุดเราเขาจัดอบรมให้ฟรีนะคะตัว EndNote เนี่ยมันจะมีปัญหาแค่ตอนช่วงแรกที่เราใช้มันจะขึ้นมาให้เรารำคาญอยู่ตลอดใช่ไหมหนูแก้ปัญหายังไงลูกใครนะศิรพัฒน์เวลาหนูใช้ EndNote มันจะขึ้นมาตลอดเวลาที่หนูเปิดไฟล์ในการแก้งานใช่ไหมหนูแก้ปัญหายังไงหนูรำคาญไหมผมไม่มีนะครับตอนนี้ยังไม่มีเหรอหนูไม่มี EndNote ไม่มี EndNote ครับแต่ว่าไม่ได้ยังไม่ได้ใช้ไม่มีปัญหาหนูไม่มีปัญหาในการใช้โอเคเพราะบางคนก็จะมีปัญหาจะรำคาญก็ใช้วิธีการว่าเขียนไว้ก่อนแล้วก็เปิดตอนที่จะเข้าฟอร์แมตที่หลังก็ได้นะคะก็จะไม่รำคาญมากเนาะเพราะอาจารย์บางคนก็จะรำคาญเพราะเคยใช้แบบไม่ต้องมีอะไรมาคอยดึงข้อมูลตลอดนะคะฉะนั้นใครสนใจก็ไปดูที่หอสมุดมีหอสมุดที่นึงแหละที่อบรมให้ฟรีนะคะ So I told them the information that Napa gave me to join some class about reference to make the reference by the university. So I just give them some information. Yes. Yes. Please continue. Okay, so how do you go about writing the paper? You sit down, you've got your data, you think, and
you've got to decide what to put in the paper. So what I want you to get out of this is the fact that when you sit down and try and write the paper, you don't just sit down and start writing sentences and paragraphs. You'll get very confused if you do that. My strong advice is that you first sit down and write down dot points of all the important things that you want to say. And then you're going to arrange them, rearrange them in the right logical order. And then you can start writing sentences. So, for example, the first point there refers to the introduction. So it's going to contain the research questions. It's going to contain background information, existing theories, how you went about, or what your hypotheses were, how you designed the experiments to test the hypotheses. So all of those things are in the introduction. Write them down as simple points, just one-line points, and try and arrange them in the logical order. Then start writing. The same thing for the results and the discussion. Write down dot points for what were the main things that you found from your experiments. And then think about exactly what figures and tables am I going to include. Having write down all the dot points, you can then start writing the introduction, the results, discussion, and conclusions. Usually in that order, but not always. Sometimes people find it really hard to get started. So a little trick here, the methods section is always the easiest thing to write because it's just factual. It doesn't contain any abstract ideas. So you might start by trying to write the methods section. Write the dot points first and then start writing sentences. อันนี้ก็เป็นคำแนะนำที่ดีของอาจารย์นะคะว่าเวลาจะทำเนี่ยคือเขียนน่ะทุกคนน่ะเริ่มต้นเขียนน่ะมันยากอ่ะก็เริ่มจากให้เขียนเป็นข้อก่อนว่าในแต่ละอันเนี่ยมันมีข้ออะไรที่เป็นเด่นมาบ้างนะคะเขียนเป็นข้อออกมาแล้วจากนั้นค่อยมาทำเขียนให้มันเป็นประโยชน์นะคะแล้วตัวที่ง่ายที่สุดที่น่าจะเริ่มก็คือตัววิธีการนั่นแหละนะคะเพราะวิธีการก็คือแค่บอกว่าขั้นตอนมันมีอะไรเท่านั้นเองนะนั้นง่ายที่สุดเดี๋ยวคงน่าจะเป็นงานของอาจารย์ด้วยนี่แหละว่าจะต้องไปสกัดมาก่อนที่ได้ซิว่าหัวข้อนี้1 2 3 4คำถามมีอะไรบ้าง1 2 3 4นะคะผลลัพธ์ที่พบชัดเจนมีอะไรบ้าง1 2 3 4เนี่ยแล้วจากนั้นค่อยดึงมาเขียนนะคะ Okay, so then we can continue on, write the acknowledgements, finalise the reference list, and now go back and try and write the title. Remember the 3 points that have to be included in the title? And remember that it should be as short as possible, but clear enough to understand what's in the paper. And then write your abstract, which is a brief summary of
what you tried to do, what your question was, how you answered the question, and what the results were. All in about 200 or 300 words. 300 words is about equivalent to 1 page of double-spaced typing. Okay, so then the corresponding author sends the paper to the journal, and you will usually get back referees' reports within 2 months, say. And then you must consider all the referees' suggestions, and you must either agree with them and modify your paper, or disagree with them and write back to the editor explaining why you think the referee is wrong. And then it's up to the editor to decide. Okay. What is the difference between a research talk that you'd give at a conference and a research paper? Well, in a research talk, you are there and you will be explaining what's in your slides. So generally speaking, there are very few words on a slide compared to the number of graphs and tables. For papers, it's the opposite. You are not there to explain the data. You have to explain it fully in writing. So that's the first point. The second point is talk slides can be very colourful. They can contain coloured diagrams, graphs that have got lines of different colour, photographs of things, and so on. Whereas papers, it's usually black and white, unless that journal allows it, or unless you can put it in the supplementary material. And remember, figures and tables in a journal article may be reduced to 1 column. Usually journal articles have 2 columns per page. And often the journal will reduce your figure or table to 1 column, which is only 5 or 6 centimetres wide. So have a go at reducing your figure or your table and see if it fits. Yeah. See, in most journals, there are 2 columns per page. So now they've allowed the figure to stretch across the whole page. But in other cases, they'll reduce it. I don't know if there's an example here, but in some cases they'll reduce it. No, they've allowed the whole page width in these ones. Yeah. So, okay, so do you want to... So there's what you might put in a talk figure. So it's a diagram
trying to represent the structure of a particle from soil or water. So it's got a mineral core, that's the grey section in the middle. It's got iron or manganese oxides coating it, and it's got natural organic matter absorbed to the oxide coatings. So if I want to put that into a journal article, I've usually got to make it black and white, but I've also got to try and make it clear. So I've used different textures to try and distinguish. So just a few brief comments on English. You should write an article in the past impersonal tense. This study examined, so examined is past tense, the effect of suspended solids concentration on algal growth rates. It's past tense because you've already done the work. It's already past. So you don't write, in this study we will examine. Because will means you're going to do it in the future. But no, you've already done it. And scientific writing should be objective. So you don't say, I did this or we did this. You put it in the impersonal tense. There's a couple of exceptions. If you're describing work that is being done at the moment but hasn't been finished, then it can be present tense. And if you're describing work that you want to do in the future, then it's future tense. And I have one question. How about the abstract? The abstract, because in the abstract, I saw that sometimes they use all simple tense, and sometimes it's past tense. It should be past tense. You're describing what you have done. Yeah. In the past. But have you ever seen that they use the simple present tense? Because in some journal, in the abstract, in some journal, they use present tense. I think it should be past tense. The most correct, it should be past tense, isn't it? Yeah. The more correct should be past tense. Yes. คืออันนี้ครูถามอาจารย์เขาเพราะว่าคือในตัวเรื่องอ่ะเข้าใจว่ามันควรจะเป็น past tense นี่แหละนะแต่ว่าใน abstract อ่ะบางครั้งก็จะเห็นเขาก็จะเขียนด้วย simple tense ทั้งหมดได้เสีย present tense ทั้งหมดไม่ simple present tense ทั้งหมด first tense ปัจจุบันทั้งหมดซึ่งมีนะคะแล้วครูก็ถามจากอาจารย์ที่จบทางจากอังกฤษอ่ะเขาก็บอกว่ามีเหมือนกันเขาก็จะมีได้ทั้งสองแบบนะคะทั้งแบบที่เป็นpresent tense กับเป็น past tense แต่ตัวที่ถูกต้องมากกว่าก็คือมันพูดถึงงานที่ทำไปแล้วเนาะมันก็ควรจะเป็น past tense นะคะโอเค yes Okay, be as short as possible. Don't don't use unnecessary words and phrases. Write in your own style. You shouldn't copy other people, even when you're describing their work. And don't let English be an excuse for not writing papers. Try and get help. Maybe one of the co-authors is a foreigner. Or maybe there's a visitor
in your department who's a foreigner. Or maybe one of your friends is very good at English and might be able to help you. In the past, journals used to assist, but this is rare these days. They just send it back and say, correct the English. Because before it's less article profit, right? It's less. Nowadays it's a lot. They have a Yeah. lot. Yes, exactly. Now, there are some responsibilities that you have as an author. You are not allowed to publish the same work twice. Once it's published, it's published. Hence, you are not allowed to submit your paper to 2 journals at the same time. If you copy figures, you must acknowledge that fact, and you will have to get permission from the journal. So you'll have to write to the journal and say, I would like to reproduce the figure in your journal, and usually they will agree to that. And then you have to say, this is the figure and it came from this journal article and give the reference. All of the data and ideas presented in the paper must be your own original work, unless you specifically acknowledge that it's somebody else's work, and you must give the reference of where it came from. ตัวนี้เป็นสำคัญนะคะเรื่องของการ copy งานทำไม่ได้นะคะมันผิดกฎหมายเลยนะคะตัวนี้ทำไม่ได้นะแล้วก็ในเรื่องของการส่งงานไปตีพิมพ์2ที่ไม่ทำเนาะต้องส่งทีละครั้งเนาะรอก่อนส่งไปที่นึงรอก่อนว่าเขารับหรือไม่รับนะคะไม่สามารถส่ง2ที่พร้อมกันได้นะคะถ้าเกิดมีการตรวจพบเจอมาเนี่ยปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตรงนิสิตแค่นั้นนะคะก็รวมไปถึงมหาวิทยาลัยด้วยเช่นเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจรรยาบรรณเราจะไม่ทำเนาะโอเค Please in terms of the last point, that is very serious in scientific writing. Copying someone else's work and pretending that it's your own is called plagiarism. I can give you an example of a vice-chancellor that is the head of the university at Monash, when I was there, was recruited from England. And after about a year, it was found out that in his work, his scientific work, before, he had copied someone else's work. And that was considered so serious because of Monash's reputation that he was dismissed. เนาะอันนี้อาจารย์ก็ยกตัวอย่างว่ามีคนhe is a professor in Monash University that ก็คือเจอพบว่าหลังจากนั้นตรวจมาทำงานแล้วก็มีการพบว่าเขาไป copy งานของคนอื่นมาเมื่อปีก่อนหน้านี้นะคะมันก็ถูกไล่ออกนะคะนั้นตัวนี้สำคัญมากนะคะเป็นเรื่องซีเรียสทางวิชาการเลยนะคะเรื่องการ copy งาน copy ไม่ได้แต่เขาจะมีการที่เราใช้ไอเดียของคนอื่นเนี่ยมันจะมีวิธีการอ้างอิงถึงเนาะ if we use other people idea or some work we have to make a reference so you will explain in the next
That's topic right. Yes. Yeah. Yes. Okay. So, no, just go back. I haven't quite finished there. So, copying other people's ideas Yeah. or copying their sentences, taking a sentence from their paper and just putting it in your paper, that's not allowed. It's considered as intellectual theft. You're stealing someone else's ideas, Yeah. and it must be avoided. Okay. So it can take many forms. I had an example of my own work where a visitor from China worked with me for a year, went back to China and submitted one of our papers with his name added to it. Oh, yeah. He So added by himself. That's the worst possible case. Oh, He was pretending that he had written the paper or was part of the team who wrote the paper. And he had nothing to do with it. It was published a year or so before. Yeah. And what happened with him after that? Well, nothing much actually, because he was back in China and So no one sent the email to their organization or university that he did something like that. actually that should have been done and we didn't do it. We sort of ignored it. But really, we should have written to the journal and say, this paper should be withdrawn. Yeah. เนาะนี่แย่มากเลย อันนี้ฟังรู้เรื่องใช่ไหมรู้เรื่องเปล่า คนจากประเทศจีนมาเป็นเนี่ยมาเป็นพวกมาทำรีเสิร์ชอะไรเงี้ยนะคะเรียกว่าวิสิเตอร์เนาะมาแล้วก็กลับไปที่เมืองจีนแล้วก็เอางานของอาจารย์เขาไปตีพิมพ์ด้วยชื่อของเขาเองนะคะครูก็เลยถามว่าแล้วยังไงมีอะไรต่อไหมเขาบอกว่าเราก็รู้สึกจะเขียนไปนะที่ journal นะคะแต่ว่าครูก็ถามว่าแล้วที่มหาลัยหรือที่หน่วยงานที่เขาทำงานอยู่เป็นไงทำอะไรตอบกลับไหมนะคะอาจารย์บอกว่าเราก็ you said that you should do that but you didn't do it to the Yes. ก็ใจดีนะคะ It was a mistake. We should have done it because that's part of the ethics of science and we should protect it. Yeah. So how long is passed? How many years passed? How many years that this happened? That's a long time ago. It's Long time. 15 or 20 years ago. In that moment, it's not easy to check, right? It's not so easy to check. No, actually, the only reason I found out about it is that one of my friends wrote to me and said, "Oh, congratulations on publishing a new paper." I haven't published a new paper in this journal. เนาะก็คือเขาเอาไปตีพิมพ์โดยที่ยังมีชื่ออาจารย์แต่เขาเอาตัวเขาใส่เข้าไปด้วยโดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรในงานนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนอาจารย์ก็เลยส่งข้อความมาบอกว่าดีใจด้วยได้ตีพิมพ์อาจารย์บอกอาจารย์ไม่ได้ตีพิมพ์ไม่ได้ทำนะคะก็มีคนเอาไปใช้แล้วก็ไปใส่ชื่อเรียบร้อยนี่อย่าทำนะ ถ้าเกิดมีการฟ้องร้องกันนี่ตายนะทำงานต่อไปไม่ได้เลยนะในชาตินี้นะ ยิ่งในประเทศที่เขาซีเรียสนี่แย่เลยนะOkay, we can continue. So that's the worst case. Yeah. But you have to be very careful in copying sentences from other people's work or even ideas from other people's work. You must acknowledge where it came from, and that's usually done by adding a reference to that work. So there's different types.
as I said, the worst kind is global plagiarism, where you steal a whole article. If you copy someone's sentence or even ideas, so that's like paraphrasing. Sorry, paraphrasing is rephrasing the sentence, but it's really not your idea, it's someone else's. Verbatim means you actually copy the whole sentence word for word. You might take one idea from one paper, another idea from another paper, put them together and not acknowledge where the ideas came from. Even using your own work and not referencing it is plagiarism. So I might have written a paper, and in another paper I might copy a sentence or outline the idea. I still have to reference it as being previously published. And this may be just a mistake. You might put a reference, but not put enough information that allows people to find the reference. เนาะการ copy งานก็มีหลายขั้นตอนนะคะหลายความเข้มข้นนะคะความร้ายแรงนะแต่อันนึงที่บางทีเราไม่ได้ตั้งใจนะคะแล้วแต่เกิดขึ้นโดยที่เราอาจจะลืมไปก็คือการ copy งานตัวเองเกิดขึ้นนะบางคนไม่รู้ว่า copy งานตัวเองไม่ได้นะคะเช่นเราใช้บางประโยคจากงานที่แล้วที่เราตีพิมพ์ไปแล้วเราก็ต้อง citation นะเราก็ต้องมี reference ให้นะคะไม่สามารถเขียนเป็นลอยๆได้ต้องมี reference ว่ามาจากงานไหนนะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวอื่นเนี่ยครูคิดว่าทุกคนอาจจะเข้าใจแล้วแหละการลอกงานมาทั้งหมดไม่ได้การเอาประโยคมาทั้งประโยคเนี่ยโดยไม่มีการ citation ไม่ได้นะคะเอาประโยคแล้วมายำรวมกันโดยไม่มีการให้ reference ก็ไม่ได้นะคะต้องมีการให้ reference ถ้ามันไม่ใช่ไอเดียเรานะคะแต่ตัวหนึ่งที่อาจจะไม่ระวังคือการใช้งานตัวเองคืองานที่แล้วตีพิมพ์ไปแล้วนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะแล้วอีกอันหนึ่งที่นี่คือเกิดจากความเผลอก็คือการให้การ citation ที่ไม่ถูกต้องย้อนกลับไปที่ต้นต่อไม่ได้ผิดนะคะอย่างเงี้ยก็จะเป็นตัวหนึ่งของการที่ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะคะ So you'll see that at the bottom of that table, just go back one. Yeah, this one. Right. Yeah, you'll see at the bottom there, I've copied that table from somewhere. And at the bottom, I've said I took it from that website. So I've acknowledged where it came from. Okay, so the top blue panel gives you an example of something that's not plagiarized. So in inverted commas, I have written a sentence. Fulvic acids are smaller than humic acids, etc. And the inverted commas, the quotation marks, tell you that that's a direct copy, word for word. And the reference, number one, tells you where it came from. So that's fine. However, in saying that that's fine, I would much prefer if you rewrite the sentence in your own words and still acknowledge where it came from. The second, or the next three panels in purple are all plagiarized. So in the first one, I've copied word for word
the text, but I haven't put it in quotation marks. I've given the reference, but I haven't indicated that it's copied exactly from the text. In the second one, which is worse, there are no quotation marks and there's no reference. So you would assume that that's my own idea, and it's not. And in the third one, I've reworded the statement, but no reference is given. อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะตัวอย่างว่าถ้าเกิดจำเป็นต้องเอาทั้งประโยคจริงๆต้องอยู่ในนี่นะในเครื่องหมายตัวนี้นะคะ quotation นะคะแล้วก็ถึงแม้จะแล้วก็ให้ reference ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเครื่องหมายแต่มี reference ก็ถือว่าลอกงานนะคะไม่มีเครื่องหมายด้วยไม่มี reference ด้วยแย่ไปใหญ่อันสุดท้ายคือเขียนใหม่แต่ไม่ใช่ไอเดียเราเป็นไอเดียเขาอันนี้ก็ลอกงานเหมือนกันนะคะ Okay, so one general comment. Good scientific writing will not make your poor research good. However, if you have done some good research and your scientific writing is not good, then it will delay the publication or even result in the publication being rejected. เนาะก็การเขียนดีอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ทำว่าเป็นใช่ว่างานดีนะเขียนดีอย่างเดียวไม่ได้แปลว่างานดีด้วยแต่การที่เราเขียนไม่ดีด้วยเนี่ยเขียนแย่เนี่ยนะคะมันก็จะทำให้งานของเราได้รับการเผยแพร่เนี่ยล่าช้าออกไปหรือว่าไม่ได้รับการเผยแพร่นะคะเพราะฉะนั้นจุดสำคัญนั้นที่หนึ่งคือต้องมีงานดีๆก่อนคิดที่ถูกต้องเป็นลำดับขั้นตอนแล้วก็มาปรับปรุงเรื่องการเขียนให้เขียนได้ดีเพื่อที่จะได้มีโอกาสเผยแพร่งานได้มากขึ้นแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะOkay, we're going to do an exercise, or you are going to do an exercise where you start to prepare your paper. So the exercise is to do mainly with the introduction and results sections. And we want you to try and practice preparing dot points for each idea that you want to talk about. And then you can arrange the dot points in the logical order that they should come. And only then do you have to write sentences. So the dot points are in the following sections. In the introduction, background to the research, what's already known about that area, why is it important, why is this area of research important, and exactly what is already known, and then what is the question, the broad, big question that you are going to research in this paper. Then how you tried to answer the questions. So number 1 to 5 are all in the introduction, and number 6 and 7 are in the results.
what major results are you going to report? And specifically, how are you going to report the results in figures and tables? What figures and what tables are you going to include? โอเคอันนี้ฟังเข้าใจไหมว่าต้องทำงานอะไรบ้างอันนี้งานแล้วนะต้องฟังเข้าใจนะถ้าไม่เข้าใจถามฟังเข้าใจเปล่าว่าต้องทำอะไรไหนเราให้นัตนายอธิบายให้ฟังที่ต้องทำอะไรบ้าง Okay. No, not yet, please wait. Oh, okay. I asked him to explain for his friend. นัตนายไหนลองสิอาจารย์ให้ทำอะไรลูกนัตนายลืมเปิดไมค์ลูกลืมเปิดไมค์ so I asked นัตนาย to explain a little bit for his friend ผมยังไม่เคลียร์ครับอาจารย์ผมฟังการอธิบายแล้วกันครับ Okay, so let me explain for them a little bit because they have to do this work. ทุกคนก็คือกลับไปเขียนเดี๋ยวงานนะในต้องส่งสัปดาห์หน้านะคือไปเขียนเป็นข้อdot point ก็คือเขียนเป็นข้อว่าเรื่องที่เราทำตามหัวข้อนี้เลย 1-5 เนี่ยมันจะเป็น introduction ตัวนี้นะคะ 1-5 เป็น introduction ก็เขียนมาว่า background ของการทำงานชิ้นเนี้ยมี background อะไรบ้าง 1 2 3 มันสำคัญยังไงความสำคัญ1 2 3แล้วก็มีอะไรบ้างที่ได้รู้อยู่แล้วในเรื่องนี้ที่คนเขาทำไว้แล้ว1 2แล้วก็มีอะไรอีกคำถามที่จะเกิดขึ้นจากงานนี้เรามีคำถามอะไรเกิดขึ้นจากงานนี้สงสัยอะไรเช่นความเข้มข้นของสารตัวนี้มีผลต่อการเจริญเติบโตของเซลล์นี้ไหมอย่างนี้แล้วข้อ5ก็คือแล้วเราจะตอบคำถามนี้ยังไงเช่นเราก็จะทำการศึกษาสารตัวนี้ใน5ความเข้มข้นหรือความเข้มข้นหลายๆความเข้มข้นมาดูว่ามันมีผลยังไงบ้างนี่แล้วจากนั้นตัว2ตัวนี้6กับ7จะเป็นผล result นะก็คือแล้วเราจากการทดลองไปแล้วพบอะไรบ้างจากนี้ที่ข้อมูลที่ครูให้ดูไงพบอะไรบ้างที่เป็นหลักๆ1ความเข้มข้นที่น้อยให้ผลน้อยความเข้มข้นมากเจริญเติบโตมากความเข้มข้นใกล้เคียงกัน1กับ2ตัวนี้ให้ผลไม่แตกต่างกันอย่างเงี้ยอะไรที่เป็นผลนะคะเขียนเป็นข้อสุดท้ายก็คือจะใช้รูปนี้รูปที่1รูปที่2 table ที่1 table ที่2เขียนเป็นดอทรูปก็เอาแปะหรือจะเขียนล่างมาก็ได้ว่าจะรูปประมาณนี้หรือตารางประมาณนี้หน้าตานะคะอันนี้เคลียร์หรือยังเอ่ยเคลียร์ไหมเคลียร์แล้วนะนัตนายมายุรีเข้าใจไหมลูกเข้าใจแล้วนะโอเค so we can continue So let me give you an example of what we're expecting. The objective of setting this exercise is to get you started on your research paper. Okay, so this is my paper. That's the title panel. We've already seen that. Sorry. So in the introduction, we want background to the area. Why is research important? And what is already known. So this paper is about characterizing bacteria. So background information. I want to tell the reader that bacteria are found in all natural waters. They are a very important part of the ecosystem. Their numbers, the number of bacteria, and the biomass. Biomass is the mass of organic matter per cell. Right, there's the amount of organic matter in the bacteria cells.
And those two things, the numbers and the organic matter mass, are important in indicating whether the system is healthy or unhealthy. So they're important indicators. So I'm trying to stress here the importance of studying bacteria in natural waters. So the existing method involves measuring the number and the biomass by microscopy. But what I want to tell the reader is that this method is very time consuming and very inaccurate. So we need a new method. So I'm trying to justify why we're doing this investigation. อันนี้3ข้อแรกของ introduction อย่างเงี้ย3ข้อแรกอันนี้เอาอาจารย์เอางานอาจารย์ดูเดี๋ยวหนูก็ไปลองปรับกับงานหนูเนาะอธิบายให้เห็นภาพเฉยๆว่าอย่างเช่น background เนี่ยอาจารย์ก็ทำแบคทีเรียเขาก็บอกว่าเขาก็ background ของเขาคือแบคทีเรียเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่ในน้ำทั่วไปในธรรมชาติแล้วก็มันเป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศนี่คือ background ของตัวที่จะศึกษาแบคทีเรียพบในน้ำธรรมชาติมีส่วนสำคัญกับระบบนิเวศข้อที่2ทำไมงานวิจัยนี้ถึงสำคัญก็เพราะว่าจำนวนกับขนาดของไบโอแมสเนี่ยนะคะมันมีความสำคัญที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าน้ำเนี่ยมันเป็นยังไงระบบน้ำเป็นยังไงระบบนิเวศดีหรือไม่ดีไอตัวอินดิเคเตอร์หรือตัวชี้วัดเนี่ยมันมีผลนะคะนี่มันเลยสำคัญเพราะมันเป็นตัวชี้วัดว่าเฮ้ยระบบนิเวศตรงนี้น้ำดีระบบนิเวศตรงนี้น้ำเสียนี่คือความสำคัญส่วนข้อที่3คือบอกว่าอะไรที่รู้อยู่แล้วก็คือตัวที่ใช้วัดไอ้ตัวขนาดแล้วก็จำนวนเนี่ยนะคะมันจะใช้วิธีการเรียกว่า OM เนี่ยนะคะ optical microscopy ใช้วิธีนี้แต่ไอ้วิธีเนี้ยมันใช้เวลาเยอะ time consuming ก็คือใช้เวลาเยอะแล้วมันก็ไม่แน่นอนหมายถึงว่าออกมาไม่เที่ยงตรงไม่แน่นอนนะคะใช้เวลาก็เยอะเพราะฉะนั้นมันจึงมีความสำคัญที่เราจะหาวิธีการใหม่ก็ดึงไปถึงงานที่จะทำนั่นเองอันนี้3ข้อก่อนเข้าใจไหมเอาให้เข้าใจให้เคลียร์โอเคไหมเข้าใจนะคะพอเก็ตไอเดียเนาะลิงก์กับงานตัวเองได้เนาะโอเค please continue Okay, so they're the general points, and now I start to think, well, what can I say? Why are bacteria important in natural waters? So I'll just give a few examples. Many chemical processes are actually carried out inside bacteria cells rather than just pure chemical reactions. Some organisms eat bacteria, so they're an important food source in the environment. And they indicate the numbers and biomass indicate whether that natural water is healthy or whether it's unhealthy. อันนี้ก็คือขยายความจากที่บอกว่ามันสำคัญยังไงในธรรมชาตินั่นแหละนะคะว่ามันมีผลต่อกระบวนการทางเคมีมันมีเป็นแหล่งของอาหารตัวแบคทีเรียเนาะแหล่งของอาหารแล้วก็ตัวอินดิเคเตอร์มีความสำคัญก็ใช้วัดว่าคุณภาพน้ำเป็นอย่างไรแบบนี้เป็นการขยายเป็นดอทออกมาเหมือนกันว่าขยายว่าไอ้ที่บอกว่ามันสำคัญเนี่ยมันสำคัญยังไงบ้าง So right at the start of the introduction, I'm going to try to convince the reader why bacteria are important by giving some examples. So they're my dot points that I'm going to write about. Okay, so the next point is the existing method for determining bacteria biomass involves measuring the numbers and the volume of bacteria
from optical microscope photos. And there's an example of a photo. The blue dots are the bacteria, so I can count them, but it takes me quite a long time. And I can measure the size and hence deduce the volume. And that's even more tedious. And then I can go to the literature and I'll find ratios of the biomass to biovolume for different aquatic systems, different types of aquatic systems. So if I've determined the biovolume, I can use the ratio to calculate the biomass. So that's the method. โอเคอันนี้ที่บอกต่อว่าแล้วมีวิธีการอะไรที่รู้อยู่แล้วถูกไหมวิธีการที่รู้อยู่แล้วที่ใช้อยู่ก็คือ OM ตัว OM นี้แต่วิธีการนี้มันมีปัญหาคือมันจะต้องใช้การนับจำนวนกับขนาดซึ่งมันต้องใช้เวลามากที่เขียนที่บอกไปตอนต้นว่าใช้เวลามากเพราะต้องมานั่งนับแล้วก็ไม่มั่นคงไม่ตรงทุกครั้งด้วยเพราะแล้วแต่คนวัดอีกต่างหากนะแล้วก็จากสิ่งที่เราก็ไปอ่านมาในรีวิวแล้วก็พบว่ามันมีวิธีการก็คือการดูค่า biomass หารด้วย biovolume เนี่ยมันจะเป็นค่าอัตราส่วนออกมาเพื่อใช้บอกเป็นตัวดัชนีชี้วัดออกมาได้นะคะนี่ก็เขียนเป็น point ออกมาเหมือนกันยังไม่ต้องอธิบายรายละเอียดคืออธิบายให้ฟังเฉยแต่ตอนเขียนก็เขียนเป็น point ออกมาเขียนเป็นดอทออกมาเฉยเป็นข้อมาเฉยว่ามีวิธีการเก่านี้อยู่นะวิธีนี้มีตัวอัตราส่วนตรงนี้ใช้ So now I want to convince the reader that the old method is not very good and it's worthwhile developing a new method. So the cells have to be counted and the biovolume has to be measured. So I point out that that's very tedious. Takes a long time. โอเคอันนี้ก็ทำเป็นดอทมาเหมือนกันว่าที่เรากำลังจะอยู่ในช่วง introduction น่ะที่บอกว่าสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วเนี่ยมันมีจุดอะไรบ้างที่เขาเคยรู้อยู่แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่พอหรือมันไม่ดีพอแล้วเราเพื่อจะโยงไปถึงวิธีการที่เราจะทำเนี่ยตรงนี้กำลังจะ approach ไปถึงงานที่เราจะทำนำไปสู่งานที่เราจะทำเราก็บอกว่าของเก่าเนี่ยมันมีข้อเสียตรงนี้นะใช้เวลานานใช้อะไรก็ว่าไปนะคะนี่ก็เขียนเป็นดอทออกมาเหมือนกันเนี่ย No, go back one. And the second point is I want to use this biomass to biovolume ratio. But when I look at the literature, I see different authors quote values that vary by up to a factor of 15 times. So it's very inaccurate. Yeah. อันนี้ก็เป็นการเขียนบอกว่าเขาเจอปัญหาอะไรในเรื่องที่ในวิธีการที่เคยใช้มาอยู่แล้วนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรนะนี่ก็เหมือนกันพบว่าการใช้ตัวอัตราส่วนตรงเนี้ยค่ามันผันผวนมากด้วยตั้ง15แฟกเตอร์ใช่ไหมน่าจะใช่นะก็คือเป็นการบอกข้อเสียเพื่อจะนำไปสู่เป็นการดึงให้คนอ่านเนี่ยเข้าใจว่าของเก่าเนี่ยมันมีจุดที่ต้องพัฒนาเพิ่มเติมเป็นยังไงนำไปสู่งานใหม่ของเรา Yep. So now we get to okay, we've talked about why bacteria are important and why it's important to measure biomass. And we want a better method. So here's my approach. I want to develop a method
for separating and determining the size of bacteria cells using this method, fuel flow fractionation. So I need to talk a little bit about sample preparation and run conditions. Not too much in the introduction, though, I guess more in the methods. I've got to point out that I'll need to extend the theory of this method in order to be able to calculate the biomass. So there needs to be some theory development. And then I'm going to use the method to estimate the biomass in different natural waters. So that's my approach. ดังนั้นจากตัวที่เป็นสิ่งที่สนใจจากวิธีการที่เมื่อก่อนนี้เคยใช้ตอนนี้อาจารย์เขาก็จะมาถึงการนำไปสู่ว่าเฮ้ยเขาจะเสนองานของเขาเนี่ยเขามีคำถามที่เป็นงานวิจัยของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างก็เขียนออกมาเป็นข้อที่หนึ่งคือเขาจะพัฒนาวิธีการในการที่จะแยกเซลล์ในการเพื่อที่จะไปสู่วิธีการที่อาจารย์ก็คิดมาใหม่คือวิธีการทั้งหลังเนี่ยนะ FFF ตัวนี้นะคะ Fuel Flow Fractionation ตัวนี้แล้วหลังจากนั้นข้อต่อไปก็คือเขาต้องมีการสร้างทฤษฎีเกี่ยวกับตัวนี้เข้ามาแล้วก็สุดท้ายเขาก็จะเอาทฤษฎีวิธีการของเขาเนี่ยไปใช้กับแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำในธรรมชาติหลายๆอันเพื่อจะดูว่าผลลัพธ์ของงานเขาเป็นอย่างไรนะมันก็เขียนมา3หัวข้อย่อยแบบนี้เริ่มจากจะพัฒนาอะไรจะพัฒนาตัวนี้มีพัฒนาทฤษฎีใหม่นะจากนั้นก็จะเอาไปใช้ในเหตุการณ์จริงเพื่อจะดูว่าผลออกมาเป็นอย่างไรคำถามคือคงอยากจะรู้ว่าผลในการใช้ในแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างแตกต่างกันไหมนะคะSo I need to just describe the method in a little bit of detail. We're running out of time, so I won't go into this in any detail, but I've just listed the dot points of things that I should mention in explaining my approach to determining the biomass using this particular method. So let's not go through the details of those because as long as you get the point that all I'm doing is expanding the dot points, and after I've got all my dot points together, I'm going to start writing the introduction. ก็อาจารย์ก็บอกว่าก็อย่างนี้ก็เหมือนกันก็เขียนเป็นดอทเป็นข้อออกมาเหมือนกันไม่อธิบายละเอียดเพราะว่าเวลาจะหมดแล้วแต่ว่าเข้าใจว่าเขียนมาเป็นข้อแบบนี้อาจารย์เขาเกรงใจพวกคุณอะ Okay, so then that's our introduction, and now I've got to think about well, which results am I going to put in the paper? All right, I want to demonstrate that the method was capable of separating the bacteria cells. So I'm going to need a figure. Okay. I'm going to measure the cell numbers. So again, I'll need a table to put those numbers in. And then I'm going to calculate the biomass. So in that table. Sorry. Yep. Yeah, sorry. So in that table, I'm going to have the cell numbers and I'm going to have the biomass. And then I'm going to use the method to measure the biomass in different natural waters, like a river water, a lake water, sea water, and so on. So I'll need another table
to put that data in. So having thought about what data I need, now let me give you the exact figures and tables. So the next slide. Oh, sorry. That's a list of the figures and tables. So, and here they are. Okay. A diagram of the instrument and how the instrument works. Secondly, graphs showing that we can separate the bacteria using that instrument. Thirdly, an example of the microscope photographs, the blue dots being the bacteria, the yellow dots being mineral particles, so I can tell which are mineral particles, and I can measure the numbers and the volume of the bacteria particles. And then here's the data. Cell mass in different fractions, and then on the next slide, the biomass determined in different kinds of natural waters. Okay, so that's it. They're all the dot points that I need for my introduction and for my results section. Okay, I haven't done anything on the methods yet, but you follow the same process. Dot points first, and then write the sentences and the discussion. Here's the date. Here are the results, and now I have to discuss what the results mean. Firstly, write down the dot points, then you can start writing the sentences. Okay. เนาะก็ไอตัวที่เป็น result ก็เหมือนกันเนาะเขียนว่าเลยว่าจะมีผลอะไรแล้วจะนำเสนอด้วยอะไรตารางรูปแบบเนี้ยก็จะทำให้เราไปเขียนง่ายขึ้นนะคะโอเค so I actually didn't ask you to write the conclusion, so here is your... Do you want to talk about this one? No. I didn't include the conclusions in this exercise. Yeah, We've seen it it's just the method. Yeah. Okay, so this is your exercise. We would like you to submit by next Tuesday. Submit it to both Ajahn, Patrapon and myself. Yeah. The title panel to your paper, and I've shown you examples of that. And then the dot points, so not sentences, just the brief points. แค่ดอทนะจ๊ะไม่ต้องเขียนเป็น sentence มานะจ๊ะ So it's the background to the research. Why is the research important? What is already known? What questions are you going to address? And how are you going to answer the questions? Okay. So that's the introduction. You're going to have an introduction. And the third thing is, what were your major findings, right? Dot points first. And then specifically, what figures and tables are you going to include? Okay. You will send us your work here. I already shared you by the email, right? Did I share you yet? The student? ครูส่งให้เด็กๆทุกคนแล้วใช่ไหมมีใครยังไม่ได้ไหมที่ต้องส่งงาน8 คนตัวนี้นะคะคุณส่งมาที่ตรงนี้นะ student work นะคะส่งเข้าไปในโฟลเดอร์นี้นะคะด้วยชื่อของคุณ so you want student to write their file
by their name, right? The What's name that? of the file, the name of their work. Yes. So The I will title. let the students send their work here in the student work folder. Yes. Oh, yes. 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 And when they put their work here, it will be their name. Yes. Okay? ตั้งชื่องานด้วยชื่อของเรานะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ by English name don't put Thai name for the name of the file please English Professor Ron can you read Thai Professor Ron No. so please write in English okay yep so you have to submit this work next week on Tuesday, right? Today Yes. is Tuesday. Yeah, on Tuesday. Then Professor Ron and I will try to help you to improve your work, right? And then we will come back to see each other on 15. Yes. Yeah, 15. Let me 15, show. yes. 15, yes, 15 at 1. So by 8 students, 3 hours is enough, Professor Ron? Yes. Yes. That Yeah. should be enough. Yeah. So we'll give you some feedback Yeah. to try and help you improve. So I want to suggest you all students to prepare yourself a little bit to explain because sometimes we couldn't understand your word when we read. So maybe we will ask you in the class. So you need to explain that. If you can explain directly to Professor on in English, it's very good. If you cannot, I will be there to helping you. นะก็คือทุกคนควรจะเตรียมตัวมาด้วยมาตอบคำถามอาจารย์เขานะคะเพราะว่าเวลาอาจารย์อ่านอาจจะไม่เข้าใจทั้งหมดเนาะมันเป็นดอกเนาะแล้วมันเป็นงานที่ไม่ได้งานด้านเคมีทั้งหมดครูก็เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวมาตอบด้วยว่างานของเราเป็นอย่างไรเนาะเพื่อที่ว่าถ้าใครเคยทำเปเปอร์แล้วก็ไม่มีปัญหาเนาะก็ไปแค่ไปพัฒนาตัวเองแต่ใครไม่เคยทำตัวเนี้ยจะเป็นประโยชน์มากอาจารย์เป็น native speaker เนาะอาจารย์ก็สามารถปรับปรุงให้เราได้ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นยิ่งคุณเขียนได้มากเท่าไหร่อาจารย์ก็จะมีงานคุณมาช่วยปรับได้มากเท่านั้นก็จะเป็นประโยชน์กับเราตอนเขียนงานนะคะมันครูคิดว่าเนี่ยประโยชน์ก็คือตรงนี้เลยชัดเจนเลยว่าอาจารย์จะช่วยดูงานให้นะคะส่วนนัดนายตีพิมพ์ไปแล้วก็ไม่เป็นไรลองดูว่าเอ้ยที่เราเคยเขียนถ้าตรงไหนเราปรับแล้วมันดีขึ้นเนี่ยเราจะได้เห็นครั้งต่อไปเวลาทำงานก็จะได้ไปใช้นะลูกนะเนาะ yes I explained them about how they have to prepare themselves Yep. so today you have other thing more No, that's all. yeah so we can finish today is very long very long Yes, lecture sorry, we went for a little 3 bit hours over. yeah so and now I think it's already dark there isn't it already dark Yes, already dark. so thank you so much Professor Ron now we are very far away you are in Australia but you still giving us time to preparing all of this very very good work that can educate me also not only the student Okay, so good luck, and remember we're trying to help you, trying to help you get a paper published. นะเด็กๆเราทำอันนี้มาครูไม่ใช่ในสายเดียวกับทุกคนนะเนาะครูเป็นสถิติแต่ว่าพยายามจะทำอันนี้มาเพื่อให้ช่วยเราได้ตีพิมพ์งานนะคะครูก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากนะคะแค่จะเป็นตัวเชื่อมให้เท่านั้นนะแต่อาจารย์เนี่ยจะช่วยเราได้มากเลยเพราะฉะนั้นยิ่งเราพยายามเขียนงานไม่ดีอาจารย์ก็จะช่วยได้เยอะนะคะหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะเดี๋ยวครูอาจจะมีคำถามอะไรนอกเหนือจากที่พี่ปันธลีเขาอาจจะมีแบบสอบถามไปถามแต่ครูอยากจะถามของครูเองเดี๋ยวครูไปคิดกันนะคะว่าอยากจะถามอะไรบ้างเพื่อจะเอาไปพัฒนาเนาะเพราะอาจารย์จริงอาจารย์ก็คนละยุคกับเราอาจารย์ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเอ้ยอะไรที่เราอยากรู้มากคืออาจารย์จะให้หลักๆได้ว่าหลักๆเนี่ยที่อาจารย์อ่านงานมาอาจารย์ให้งานเนี้ยผ่านด้วยวิธีการไหนเพราะอาจารย์เป็นคนอ่านนะคะแต่ว่าตัวที่เราอยากจะได้เพิ่มเติมเนี่ยอาจารย์เขาก็อยากจะรู้เหมือนกันเนาะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณคุณปันธลีด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ thank you for Professor Ron so much thank you for all students and we see each other submit your work next week and we see each other together next 2 weeks on 15 okay thank you so much have a good dinner Professor Ron Okay. โอเคขอบคุณมากค่ะ Okay. สวัสดีค่ะ Welcome. And Professor Ron, don't leave the meeting yet. Please wait for me. Yeah. เด็กๆกลับไปก่อนได้ค่ะ อาจารย์ขอบคุณค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ thank you Okay. Bye bye. อาจารย์ขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคุณปันธลีหยุดเรคคอร์ดที่ด้วยเนาะพี่จะคุยกับอาจารย์เขาส่วนตัวนิดนึง ได้ค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ จ้า We let the student go first.